Tikilluaritsi. Una takoreernikuuarsi tamaanga killitsikkallalaarpara. Inuugujoq tikilluaritsi unnummut tassa sivisuttajaamik livernikuunata massakkut aallarteqqilerparput livertarneq pisarnitsitut ferianngikkallaratta aasaq siorna. Taamatut oqarani immaqa ajunnginneruvoq. Suminngaanniit malinnaanersusi allassinnaagussiuk kommentarinit taava takusinnaavugut illoqarfiit, nunaqarfiit sorliit peqataanersut. Oqarpungalu malinnaasinnaavugut tassami unnummut peqatigigakku Jens Napaattooq, Jens tikilluarit. Qujanaq. Tassa massakkut imatut aammalunnimik ataatsimoortikkatsigit imatut. Ataatsikkut imatut allaffimmeeqatigiippugut, taamaammat utoqqatsissutigilaassavara assiliartaa paatsuunganalaarsinnaassappat imatut inissikkallalaarpara. Taava ilaatigut Jens angininngortarluni, ilaatigut uanga mikininngortarlunga inississaagut. Tikilluaritsi, tassa qularnanngitsumik arlalippassuit maqaasisimavaat politikkikkut tusarfigissalluta. Nuanneqaaq aamma taamatut oqarfigitittartugut tusarfigerusukkaatigut, ilaa Jensi. Tassa taamaappoq aasaanerani inuit ulapaarlutik pilillutik ukialerneranut inuiaqatigiit kalaallit ileqquat ataqqisimavarput taamaammat politikkikkut noqqaasaraluartut ilai uani ukialerneranut toqqorterisimavugut taamatut saqqummeqqittalernissatsinnut, malinnaatitseqqilernissatsinnut, taannalu tassa aallarteqqipparput pisarnertut naatsorsuutigaarpullu. Sapaatinnerakkuutaartumik aasiit ukiup ingerlanerani politikkikkut qineqqusaarutitta toqqammavii, politikkikkut pikisut ullutsinni suut eqqartorneqarnersut, suut qaqilerneqarnersut, suut kissalaarnersut, aammalu suut annguttarsimaneripput, naalakkersuiniit sumut killittoqarnersoq. Inuiaqatigiit tamaasa ataatsimik isigalugit killiffii saqqummiuttarluni aasiit aallarteqqippagut, taava aamma minnerunngitsumik innuttaasut taamatut periarfissitagut malinnaasut apeqqutigisinnaasai aallaavigalugit aamma akissuteqartarnissarput ingerlatissavarput aasiit. Aap, siullermik una aallakaatitsineq imatut akileriilluta misilinnikuuarput siornatigut sanileriilluta, kisianni akileriilluta inissisimanerup ajunnginnera neriuppunga massakkut malinnaagussi, likiisinnaagussi, nipaa ajunngippat Jensimit uannillu. Tassa una mikrofoneq akornitsinniittoq illugimmi taamatut immiussisinnaasussaagami. Kisianni nalunaaq pillugit taamatut ilanngusseeqalaarpunga, qulaajapallanniassavarput. Maannakkumut Qasigiannguit, Nuuk, Sisimiut, Upernavik arlaqarput illoqarfiit malinnaasut, tamassi tikilluaritsi. Unnummut makitsissanngilagut, unnummut tunioraassanngikkallappugut, unnummut aallartisalaassavarput una Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni oqallinneq. Kisianni uterfigiumaarparput aasiit taakku makitsisarnigit. Taamaammat unnummuunngikkaluartoq delerniarisiuk una aallakaatitsineq, taavalu aamma kommentareqarfigalugu, likiillusilu, taamaasillusi aamma periarfississavatsigut ajunnginnerusumik tullissaani makitsinialissagutta, aamma arlarsi makinnissaa. Suminngaanniit aallartissanerpugut, ila arlaqaqaat pisut, Jensi? Tassa pisoqaqaaq, taama oqartariaqarpoq. Naalakkersuinikkut tupinnartut amerlasoorujussuupput. Immaqa aningaasivik inatsisissaq nalinginnaasumik ingerlanneqartartoq aasaanerani suliarineqartarpoq, taava aasaanerani naammassigaanni aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliap tigusarpaa. Inatsisartunut suli saqqummiunneqanngitsoq. Imaluunniit pisortatigoortumik naalakkersuisulluni suli saqqummiutinngikkaat tunniunneqartarpoq nalinginnaasumik. Apeqquterpassuit suliarineqartut aallartereertarput sukumiisumik. Tassami Inatsisartut inatsisissatut siunnersuutaagami naalakkersuisut siunnersuutaat. Ukioq manna eqqumiitsorujussuarmik pisoqarpoq. Ataatsimiititaliaq qupperarlugu aallartikkaluarlugu takusinnaagamikkit imaannaanngitsumik inisseqqasoq utertippaat naalakkersuisunut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisumut. Kisianni naalakkersuisumut allagaqaat imaqarpoq. 180 millionimik amigartoorfiusoq. Ukiut missingersuuffiusut ilunngukkaanni akuerineqanngilluinnarpoq nutaamik sanaqqullugu, nutaamik sananeqareerpat ataatsimiititaliaq suliaralugu aallarteqqissagaa. Tassa aningaasivik inatsisissatut siunnersuut sumiinnersoq, aningaasat suminngaanniit aaneqarumaarnersut naalakkersuisut siunnersuutiginagit miloriutiinnarpaa Inatsisartuni ilaasortaq. Taamaammat suliarineqanngilaq maannakkut, apeqqutit ataasinnguarluunniit, qupperneq ataasinnguarluunniit, suli suliarineqanngilaq aningaasivik inatsisissaq. Tassa oqaluttuarisaanermut politikkikkut aatsaarujussuaq siullermeerluni taama pisoqarpoq. Tukattorpassuit ilagiinnarpaat tupinnartut nutaaliat eqqumiitsumik demokrati innarlerlugit ingerlariaatsit, saqqullugu nutaaliornertut eqqumiitsumik inissiffiulluni taama killiffeqartoqarpoq. Aappassaanernissaanut isumaqatigiinniarnerat aallartipput, partiit assigiinngitsut siullermeerneranut siunnersuutip suliarineratut saniatigut ingerlajussaagut, taakku ingerlallugu ingerlaannaq aallartiinnarput. Taamaammat aappassaarnissaanut naammassiniarsaralugu aallartittoqaannarluni. Immikkuullarissorujussuuvoq, eqqumiitsorujussuarmik ingerlasoqarpoq, tupinnartorujussuuvoq. Aap, tassa unnummut allannikuunngilarput sunarpiaq sammissanerlugu, kisianni tamanna pillugu, skål. Skål. Tassa qularnanngitsumik arlalippassuit apeqquteqassagunarsipput aamma unnummut aallakaatitsinitsinni siullermik uagut immaqa oqalorioqqaalaarutta assigiinngitsut pisuut taakkartulaarlugit, oqinnerumaat, oqittortaqarunanngikkaluarpoq kisianni, uanga unnummut periarfissilaarniarpakka Jensi, ataasiarlunga, ataasiaannarnanga aperitinnikuugama, Messengerikkut, sunaana taanna naalakkersuisuaraasaartoq, sunaana taanna pineqartartoq. Inuttaa pinngikkaluarlugu pissuseq taanna illit oqaluttualaarsinnaassaviuk? Tassami naalakkersuisunut Inatsisartuni siunnersuuteqaraangatta piusaarlugu allaffissornikkut akuerisinniaqqaarlugu pisarparput. Taava pillugu allaffissornikkut akuerineqakassappat, taava Inatsisartuni oqaluuseriassanngorluni inissittarpoq. Inatsisartunillu tulleriiaarluta taakku oqaluuserisassat inissikkaangatta tappavani naalakkersuisoq saqqummeeqqaartarpoq naalakkersuisooqatigiit sinnerlugit taperserneqassanersoq imaluunniit taperserneqassannginnersoq taperserneqassasorluunniit. Taava taamaaleriarlutik partiit oqaaseqartarput tamarmik qanoq politikkeqarfiginerlugu. Ersarissumik tamaat isummertarput allareerneqarluni taanna, atuarneqartarput, taavalu oqaatigineqartut tappavani atorneqartarlutik. Kisianni maannakkut kingullertigut tupinnartorujussuarmik ila naalakkersuisut taamatut oqaaseqareeraata akissuteqartarput partiit assigiinngitsut isummersorsimanerat pillugu qanoq isumaqarnersoq aamma uparuartariaqarlissapput ataqatigiittoqanngippat aamma tikkuartuilaarluta pisinnaasarput taava. Isumaqatigiinniarneq ingerlanneqartarpoq. Kisianni partiit ilaasa maannakkut ileqqorilersimagamikkit naatsuararsuarmik nammineq oqaaseqaasioriarlutik partiit allat qanoq oqaaseqarsimanerat aallaavigalugu isummersorneq. Nammineq politikkimik saqqummiussoqarnani. Taannaana uanga oqaasertalernikuuiga partiit ilaannut Aleqa Hammond taama pissusilersortarnera aasiit taalluinnarlugu naalakkersuisuaraasuusarluni taama pissusilersortarnera. Soorunami inuttaata ajuallaatigimmata taanna utoqqatserfiginikuuara aamma. Tassa tassanngaanniit aallaaveqarpoq naalakkersuisuaraasuusartarneq taamatut inissinneq. Aamma ullumi takoqqippara Demokraatininngaanniit Malinap aamma taanna atoraa. Inatsisartuni ilaasortap. Kiisa ileqquliussanngulerpoq. Ileqquliukkiartuinnarpoq, ippinnartoqarpoq, taamaammat partiit politikkerput nammineq grupperluta, naaperiarluta qulequttat eqqartorneqartussamik oqaaseqaatissaq pineqarunnaarluni Inatsisartuni anori, qinersisartuni immaqa aamma anorisumik samminersoq aallaavigalugu isummersorluni inissittarneq ersarissiartuinnarpoq, tassa populismimik taaneqarsinnaavoq, isummersorsinnaanerup isummereernerup saniatigut anorisumik samminera, oqallinneq sumik samminera, toqqammavilersuut oqallittarneq ingerlanneqartorujussuuvoq, taanna ippinnartoqalaartarpoq. Uanga taamaaliorusummertaraluarpunga aamma ilaanni. Ila oqaatsit pinnguarninngortarami taamaalilluni politikkertaa imarisaa qimanneqarluni. Soorlu uagut saqqummiussarput. Aningaasami inatsisissami aalajangersimavugut, aningaasami inatsisissami siunnersuut toqqammavissaqanngimmat politikkerput saqqummiutissagipput. Tassa naalakkersuisut soorunami oqalugiaataa aallarniutigivarput, imaqannginnera, nutaaliunnginnera, pisunut oqaluttuaannarnera. Taava politikkerput saqqummiutereeratsigu, minnerpaamilluunniit partiinit allanit tikkuartunngivilluta. Suu. Ingerlaannaq saassunneqarpugut uanga naveersisuut, paruartuisuut, tupaallannalaarpoq aamma naveersinngikasakkatta taamatut imminut illersortussanngorluta piareersimalluta saassussereerluta aallartinnera, taanna aamma maluginiagassaq ilagilluinnarpaat. Immaqami una aamma sungiusimamikku, tunngavilersorluta isornartorsiusarnerput taava aamma, imminut illersornissaq pingaalertarunarami allanik periarfissaqanngikkaanni tunngavilersorsinnaanngikkaanni. Kisianni tassa ajunngilaq politikkimi tassa taanna aallartissutigilaarparput. Qujanarsuaq unnummut malinnaasut, qujanaq unnummut tamaanga killeqarpoq. Naa. Sulilaaq, sulilaaq, sulilaaq. Tassa unnummut, nalunngisasi malinnaatikkusukkussigit isumaqataappata, isumaqataanngippata, periarfissarasi atia kommentarini allallugu taggerlugit, aammalu ilissi ateqartarpoq videosammenkomstimik aallakaatitsillusi, una aallakaatitsineq ingerlateqqissinnaavarsi, imaluunniit delersinnaavarsi. Taamaasilluta amerlanerit aamma, tamatta oqartussaanerannut peqataatinnerannut, periarfissiissaagut. Apeqqutit arlalippassuit takkussuutilerput, qujanartumik marluuvugut, Jensi immaqa atuarujoornerani uanga oqalorujuulaassaanga. Aammaluunniit aquutaa ataasiinnaagami, suminngaanniit uanngaanniit aallartipput. Tulleriiaarumaarpagut. Tassa, apeqqutinnut aatsaannguaq Jensimut tunngaviuvoq arlalippassuit Inatsisartuni suleriaaseq pillugu allataqartaramik. Sooruna imaasinngitsugut, sooruna imaasisugut, Sooruna ukua taamaasiortut. Tassa takutinniarlugu, suleriuseq tappikani nalinginnaasoq. Ilaatigut aamma oqanngippunga malinneqarnani kisianni immaqa allanngoriartornera malunnartorujussuusarami. Minnerunngitsumik aamma qiviaraanni, uagut takutikkumaarpara aamma uani nittartagatsinni, assersuutigalugu paasissutissanik pigaagatta, kukkusimagutta, nassuerutigisinnaasarparput. Tassani ersarissorimmik takussutissaavoq Inatsisartuni oqallinnermi. Jensi oqarami, imatunngooq Demokraatit oqarsimasut, uffa allassimasut, ilumoorluinnarpoq, naqqitsipputit ingerlaannaq tassani. Suu. Utoqqatserputit, oqarluni tassa allassimasortaat takusimagakku, oqarnera tusaanngitsoorlugu ingerlaannaq utoqqatserputit. Kiguninngua Demokraatit assersuutigalugu atuinnarpara. Kisianni aamma taakku assersuutissaqqittorujuugamik. Eqqunngitsuninngaasiit oqariartuuteqarluni, sungiutiinnaramik isumartik tassa piviusoq. Tunngavilersorsinnaanngikkaluarluni immaqa piviusuunngikkaluartorluunniit. Isummereeraangamik tassa oqaatigisaramikku imatut inissippugut, ilissi imatut tuliorpusi. Atassutip siulittaasua, oqalugiartarfimmiittoq, eqqunngitsumik oqariartuuteqarfigivaa. Naqqitsikkami susoqanngilaq, utoqqatsertoqanngilaq, susoqanngilaq. Ila politikkimi sulineq taama toqinngitsigisumik taaneqartartoq. Allaallumi uagut isornartorsiuinnartutut taaneqartaraluartugut. Piviusut aallaavigalugit soorlu oqartartugut, naqqinneqarutta, arlaannik paasissutissanik nutaanik tunineqarutta, paasigutsigu arlaatigut kukkusimagutta soorunami nassuerutigisinnaasarparput uagut. Kisianni tassa Inatsisartuni ataatsimiinneq aallarteqqippoq, massakkut takussavarput maannamiit qanoq ineriartorumaarnersoq, tunngavilersorlutik ilikkarsimanersut, naalakkersuisooqatigiit, imaluunniit uagut aasiit oqalutsiinnassaneratigut tunngavigullu tusaajumanagit. Taanna pissanganartorujuuvoq aamma soorunami apeqquterpassuit tulleriiaarsinnaalissaatigit. Nutaamik Demokraatit ila allaaserisimasuminnik nammineq allassimasoq. Ja. Inuusuttut qiasuppusi. Ja. Uanga taanna sakkortuumik ingerlaannaq uparuarpara. Tassami napparsimavusi inuiaqatigiit taama taasarnikuullugit. Suu. Taamatut oqaloqqunata. Kisianni nammineq oqaasii taanna aaqqippaa, qiasuppusi allassimasut atuakkanik allanngortilaarlugu taava. Taava kisianni taama paasineqarsinnaasumik suli nassuiaatitaa saqqummiunneqarpoq. Immaqa taasussanngoriaramiuk immaqa qulungileriasaara. Imaluunniit aperisinnaavoq. Asu. Taava immaqa nammineq allassimaqinerpaat taamatut imaluunniit allassimannginnamiuk allatarimmut allanngortippaa. Tassa nalunartoq. Apeqqutit ila akissutiginngisagut, arlaqarsinnaapput tassani kisianni allassimasoq uanga tassani saqqummiussaat aamma Inatsisartunut ataatsimiissutigisimasugut saqqummiunneqarnermut tassani qulequttami. Ja. Aningaasanut inatsisissamut, Demokraatit oqaaseqaataat kikkulluunniit atuarsinnaasaat atuaruniuk tassani allaqqavoq. Suu. Qiasut. Suu. Oqaasii taamaammat tassani allaganngorlunga atugaat. Silaannarminngaanniit tigusarinngilara kisianni piareersarninni atuarlunga misissuininni aallaaveqarpoq. Tassami soorunami tamatigut taamaasiortaat nuannersuaq. Nå, isiginnaartut massakkut 114 missaani malinnaapput tassa aallakaatitsivugut Jens Napaattuup quppersagaani Partii Naleqqap aammalu uanga Pele Broberg imaattunni quppersagaanni Facebookimi. Taava massakkorluunniit YouTubekkut malinnaasoqanngilaq, kisianni aamma taanna periarfissaavoq fjernsynikkut malinnaarusukkussi. Tassa malinnaaffissat pingasut assigiinngitsut massakkut atorneqarput sisamaallu YouTubemi massakkorluinnaq atorneqarnani kisianni periarfissaavoq. Arlalippassuit massakkut malinnaapput aamma apeqqutinik apuussillattaalerpusi, tikissuugut immaqa kattornannguaq nuisilaarlugu una. Taava uterfigilaarusuppara tassa uani nivinngaangaatsiartaratta ilaatigut, sualummik eqqugaagaamik immaqa tunngavilersorsinnaanatik naalakkersuisooqatigiit immaqa sualupput Demokraatit. Naluara sooq uagut taamarsuaq sammineraatigut. Kisianni assersuutigalugu taaneqarsinnaavoq Sermitsiami Marie Lund Valle saqqummiunneqarmat tassani assut IA aamma Naleraq saassutarigamigit oqarluni ilissi qanorluunniit pialorussi unitsitsissanngilasi paapapa assigiinngitsorpassuarnik. Aana eqqumiitsuaa. Taamani mittarfissuarnut inatsimmik oqalukkamik, imminut akilersinnaassuseq inuiaqatigiinni iluaqutissanngorlugu. Tamattamigooq iluareerpalunnginnamik, inuit kaasarfiiniit aallernertik paasisaammat taamatut oqaluuserissallugu. Taava uteqattaalaarpaa massakkut Inatsisartuni pikani. Naamik inuit kaasarfiini aallanngilagut, annermigut tuniniarigut, iluaqutissaannigut sanasugut, iliuuseqartugut. Kisiannili tunngavilersorsinnaanagu piviusunik. Tassa taanna nuannersuaq malinnaaffigalugu, ilissi naluara malinnaasuususi, qanoq misiginersusi. Kisianni tassa aningaasanut inatsimmut sanilliukkaanni taanna Jensi taakkartugaa, ataatsimiititaliap isumaqatigiittup itigartippaa, aningaasanut inatsit. Taava uagut aperineqarpugut, aningaasamik taava suminngaanniit nassaarissagamikku. Ila uagut naalakkersuisooqatigiit, naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat ujarlerfigisinnaanngilarput sipaarfissaannik. Nammineq taanna suliassaat. Uagut pingaarnersiuineq taanna ingerlataat uagut pingaarnersiuingaarinnginnatsigu. Tassami eqqumiitsorujussuuvoq naalakkersuisuuteqartarput, amerlanerusuteqanngillat ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuugaluartut. Maannakkut ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuuinnaarlutik Demokraatit peqatigalugit naalakkersuisuulersut. Ikinnerussuteqarunnaarlutik. Nammineq aningaasanut siunnersuutaat una taaneqarsinnaavoq. Kisianni taakkoqqissaat partiit tunuliaqutaat aamma naameerput. Utertippaat naalakkersuisut siunnersuusioqqullugit nutaamik. Tassa Inatsisartut ataatsimiititaliami tamarmiusup utertippaa. Tamanna nutaamik siunnersuusioqqugaluarpaa siunnersuusiornatik aappassaaniiginnassanngorpaa. Una mittarfimmut tunngasoq ilumoorpoq allaat qunusutut, sapertutut, suu, oqaatsit, kusassakkat, atorneqarput. Kisianni uagut, ersarissummik kalaallit sapinngimmata, avataaninngaanniit sulisoqanngikkaluarlutik kalaallit sulisoraluit, naannerulaani Kalaallit Nunaanni iluani angallanneq akisoqisoq akikinnerulernissaannik aqqutissiuisussat sapernatik takutikkaluarpagut. Suu. Nammineq kisillugit illit taakku pikkoriffigigakkit iluaqutigalugit aaqqiinissarput tikkuukkaluarparput. Nammineq akilersinnaasutut attartornata inuiaqatigiit innarlerneq aningaasatigut. Tassa piissuseqarneq atorfinittat utaqqiinnarnagit taakku atuagassanik tunniussinissaat tunaartaralugit inissiinnarani. Taava ilaasut amerliartornissaat naatsorsoqattaarpagut. Assigiinngitsut qanoq akilersinnaassusiginera qulaajaaffigalugu. Tassani tutsuiginanngitsoq saqqummiuppagut. Saqqummiuteqattaarsinnarlugit aningaasanut siunnersuuteqatigiit økonomisk råd aamma uppernarsarpaat ilumoortumik oqalussimasugut. Maannakkumut suli uppernarsiartuinnarneqarpoq ilumoortumik asuli oqartuartaaginnarnata inissisimasimasugut. Qaqortoq ilanngullugu atsiorneqalermat oqaraluarpugut naamik atsiornagu Qaqortoq qulakkeerneqarsimanngilaq. Ukiorpassuarni politikkikkut qineqqusaarutaajuartoq maannakkut uani atsiortoqarpat qulakkiinngilarput. Ilulissat mittarfillu, Nuummilu mittarfik taakku salliutinneqarami. Ila tamaasa ammareerama atuagassatsinnik tamaasa ersereerami. Susoqarpa? Qaqortoq maannakkut kinguartinneqarpoq. Qanormi oqarpugut ila. Suu. Taanna oqaaseq utikkajaarlugu inissisimavugut. Tupinnartorujussuuvoq. Kisianni aamma. Ja. Oqaatigerusunnartorujussuugaluarpoq tassunga tunngasut mittarfimmut maannakkut killiffipput. Tupinnartorujussuuvoq. Inatsisartunut ataasiakkaat ilaasortat ilisimasaqarpugut. Ilaasortaqatigut ilisimasaqanngitsut. Aningaasanut inatsisissaq suliarineqarparput. Naalakkersuisunut utertinneqarsimammat sunniuteqaataaffigisussaq kisianni eqqartorneqarusunngilaq. Taamaammat toqqaannartumik maannakkut killiffeqarnitsinni mittarfiliortunik siulittaasoq akisussaasoq tunuariataarneratigut. Suna tamaat aamma eqqumiitsorujussuarmik inissipput utaqqeqqittariaqarnitsinni. Inuiaqatigiit paasisariaqagaanni maannaanngitsumik killiffeqarnerput sivitsorsarneqarluni ingerlarusaartoqarpoq. Pisortat marluk inereernikuupput siulersuisut. Tassa siulittaasut marluk. Suu. Massakkut aamma tunuarnikuupput. Tupinnartorujussuuvoq aamma. Nangiarnartoqarpoq taamaammat sukumiinerusumik oqalliseqataaffigerusunnartorujussuugaluarpoq killiffeqarnerput. Taava kalaallit soorunami avataaninngaanniit sulisoqarnissaq salliutinneqarluni inissittoqarpoq. Mittarfiliortitsinermi kalaallit atorfinitsinnaveersaarneqarput, atorfinitsinneqaruni tiimimik akikinneqarsullu inissinneqartarput. Akerlianik avataaninngaanneersut qaartiterisutut qaammatit aqqaneq marluk suleqqaarlutik aatsaat allagartartaarsinnaagami qaammatit pingasut suliinnartut allagartartaartittarlugit inissipput kalaallit nunaqavissut pikkorissut akikinnerutiinnarnagit kisianni qaartiterisutut atorneqanngillat. Tassani kalaallit aasiit nutaamik kingulliutinneqaqqipput soorlu aqumiunut kilisaatini inuttalu taanna aamma kaammattuuterput assigiinngitsunik aamma tassani uteqqinneqarpoq. Kalaallit namminneq sapinngilagut inissiisinnaagaluarput kisianni aporfilersorneqarpugut akisussaaffimmik tunineqarnaveersaarlutik akikinnerusumik akilersorlugit inissinneqarlutik. Qununatta tamakku saqqummiuppagut aamma. Ersarissuummata piviusuummata nunaqqatitta kalaallit atugaat imaannaanngitsut uagutsinnut anngussorneqartut. Taamaammat aamma taanna malersoqqittariaqartoq ilagissavaat. Tassa aamma qularnanngitsumik, suli immaqa aamma oqaannarpunga salloqittaatigivaat, sissuilaassaagut allat sallunaarnissaannut soorunami. Kisianni immaqa suli aamma paasinngilara ilaa taamani tunngaviummat Kangerlussuup mittarfittut matunissaa. atorunnaarneqarnissaa. Taamatuttaarlu aamma sineriammi mittarfeeqqat, 799 meterimik takissuillit, timmisartunut minnernut aamma naleqqussangaanissaat, tassa qallunaat taallugu nedgraderneqarnissaat, tassa Sisimiut Maniitsoq, Aasiaat, Paamiut, taakku mittarfeeqqat, taamatut taallugit, suli mikininngortillugit inissinnissaq, inissisimaffiginikuugamik siumut taamani, 2015-imili siunnerfigigamikkit ullumikkumut aamma tassa ingerlanneqartut pilersaarutit ilaat. Kisianni, tusaqattaaginnavippagu aamma tusagassiuutigut naamik taamaasiulinngilagut. Taannalu suliariinnavillugu. Illumi, angallannerup iluatigut, assartuinerusut iluatigut ilisimasaqartorujussuuvoq aamma nalunngereerpat. Tassa soorlu takkutilermata nunatsinni qanoq naleqqutinngitsoornera ingerlaannaq takoreernikuuat. Suu. Uagut ilisimasaqarpallaanngitsut taamanikkut tamakku iluatigut immersorneqarpallaanngikkaluartoq eqqarsarsimagaat ikinnerusussat aakkunnani taamatut oqaluttuarinnikuummassuk taamani siuttuusut. Kisianni maannakkut uppernarsuarput Upernavimmik najugaqarpugut. Ila ukiut manniit naatitat imaaliallaannaq tikisinneqarsinnaanngillat usisinnaanermut timmisartut naleqqussagaannginnami ilaasuni ikittuinnarni sukkasuumik angallassisussatut naleqqussagaanni Kalaallit Nunaanni naleqquppallaanngitsut. Ila kukkunerput ersaritsigisoq maannakkut mittarfiit naanerusut 19-iinnarnik ilaasoqartartut orneqqilerneranni mittarfittaartitsilerata taamani Siumuminngaanniit oqaatigineqartut. Suu. Aalisakkat nutaat nioqqutissat akikinnerusumik assartorneqarsinnaasut ilaasut nunap inui akikinnerusumik angalasalernissaat takornariarpassuarnik siuarsaasoqarnissaa aningaasarsiornerput kivinneqassasoq. Maannakkut taakkoqqeqqissaat uteqqillutik isumaqarpunga kalaallit amerlavallaarujussuartut uagut qulunitsinnut oqaluttoqartarnerani uppilertinneqartut aningaasarsiorfik annertoorujussuaq takkutilersoq. Aalisakkanngooq suli paperorsortut. Kangianut pisartussat. Suu. Uffa massa nunaqarfippassuarni, sumiiffippassuarni tunisiniartarneq ilaanni ullorpaaluit utaqqeqqaarluni aatsaat pisinnaasartut ila taava qanorlu paperersortut taakku kangianut angussinnaasassagami. Taamaammat nunatta iluani ila aningaasarsiorneq uanga aaqqeqqaarusussimagaluarparput, kalaallit angalasisinnaanngorlugit aaqqeqqaarusussimagaluarparput, peqqinnissaqarfipput unamminartoqartoq aaqqeqqaarusussimagaluarparput. Asuli oqartuartaarnerunngillat aningaasat killeqartut iluani nunap inui atorlugit sulisinnaasut ilinniarluarsimasut pigilernikuusagut atorluarnerullugit aaqqiinik suliartoraluarparput kisianni soorlu siutaamik ilinnikut oqaluussagut. Taamaappoq. Kisianni ajunngilaq tassa sammisassavut arlaqaqaat unnummut tamakkersinnaanngilagut kisianni qangarsuummalli tusarnikuugatsigit malinnaasugut apeqqutinik tulleriiaarilaarta. Qa. Tassunga siulliullugu, Petrine Trine Ungaaliaq Lynge, ullumikkut atuarnikuunermut utoqqatserpunga, isikka qasulaaramik, kisianni tassa unnukkiartornerani taamaannalaarami. Qaqugu aquuteqalannik pitaassuugut uagut turistitut. Tassa immaqa ilaa taanna apeqqut tamatta eqqarsaatigerujoorsinnaasartut qanormita akineqarsinnaava. Tassami immaqa taakku, tusagassiuutitigut eqqartorneqangaatsiartut nivinngarniarneqarlutillu inissittunik immaqa aamma oqariartuutaaneruvoq. Immaqami. Kisianni inuttai uagut avatangiiserigatsigit aamma nalunngilarput ilaa. Soorlu Henrik Fleischer qiviassagaanni Siumumiinnera saqqarmiulerlugu inissinneqarpoq. Kisianni qinersinerup, uani Inatsisartuni qinersinerup kinguninngua aatsaat Siumumi nuuppoq. Suu, taamaammat Naleqqamiikkaluarpoq siorna. Naleqqamiikkaluarpoq. Taamaammat Naleqqamiilluni qinnuteqarnikuuvoq, aamma qinnuteqaatit malillugit, ingerlanikuuvoq, 60-40 atorlugu qinnuteqarsimavoq. Aamma maluginiarneqassaaq Henrik Fleischer qinnuteqarnera appassinnerpaamiissimavoq. Tapiineqartoq tassani atortorissaarutit assigiinngitsut mediami ilanngussimanngilai. Ukuli ilai atortorissaarutit ilanngullugit tamaasa qinnutigisimagamikku allatulli qaffasinnerulaamik inissisimapput. Taamaammat ila qinikkatut inissisimallutik immikkut nammineq partiiqataasut suliarinikuunngilaat, immikkut taakku suliarineqartarput. Taamaammat uanga isaasalertut nalligilaarpakka taama, nivinngarneqarmata, kisianni soorunami saagiit tamakkiisumik takusimannginnakkit tamakkiisumik naliliiffigisinnaagakkit, kisianni suliarineqarnera salliutinneqarnatik inissisimanerat, ersarippoq aamma neriuppunga qulaajaaffigineqarlutik taakku aamma iluamik aaqqiiffigineqarumaartut. Taamaammat imaanngilaq ila partiiqatiginnginnatsigu. Suu. Tamaasa sakkugalugu ila taama saqqummerneq. Suu, tassa taanna oqaatigileruttoriga. Ila. Tassa taanna taaleruttoriga. Neriuppunga aamma arlallit paasissaat una ila inummut ataasiakkaamik tunngagami. Suu. Qinikkatut, partiimi meertillugu taamatut nipeqartillugu uatsinnut ajornakusuulaarpoq akueriinnarnissaa aamma. Aap, ajortoqarsimappat soorunami taanna qulaajaanermi qaqinneqassaaq. Kisianni qinnuteqartoq qanoq ililluni ajortuliortuussagami ila taannaana eqqumaffigineqartussaq aamma. Tassa paasiumaarparput qulaajaasoqarpoq aamma naalakkersuisoqarfimmi suaarutigineqarpoq. Taamaammat inummut ataasiakkaamut tunngammat taanna, suu. Qujanarpoq kisianni aamma taakku nammineq ikummarissaaqataagami. Tassa. Soorlu. Ja. Atia taalluaannarluni Nikolaj oqariartuutigivaa ila Inatsisartunngooq orisiaat, ila Inatsisartut 40.000 sinnilaarlugu orisarput qamuuna. Taakkunngooq oqariartuutissaanngimmata amigarmata immikkut qinnuteqartoqartariaqarluni. Kisianni inuiaqatigiit aningaasarsiornerat qiviaraanni. Aap. Ila naapertuutinnginnami taama oqaasertalersunga taama inuit kissaammermaanna tamakku peqataaqataapput. Taavalu aamma Karl Kristian Krusep misissuisoqassappat misissuititsineq nammineq misissueqqusisut akilertariaqarpaa. Nalunagitillu Naalakkersuisut 200.000 angullugit imminut misissoqattaartut pisariaqanngitsumik nammineq kukkusimanersut suleqatigiissinnaannginnertik peqqutigalugu misissueqattaassinnarlutik inuit qulaajarusummata taakku nammineq akiliisariaqartut taakkartorneqartut. Taamaammat aamma qalaartinneqarnera kukkusumillu inissaqattaarnera nammineq aamma annertusaqataaffiginngitsuunngilaa taanna misoqatissaanngilaq. Aap, tassa una massakkut Jensip taakkartunga takutilaarpara. Tassa una utoqqatserpunga ersarluppat ilissi malinnaasunut. Kisianni tassa uani kisitsisit 18-imoortut takutippaat, inuit nunatsinniittut nulimit 250.000-inut isertitallit ukiumut aak amerlassusaat. 25.898. Tassa 26.000-ingajaat. Amerlangaatsiarput. Tassa amerlangaatsiarput. Taamaammat taakkartuisarnitsinni nunap inui inuuniapiloortumik oqalukkaangatta oqaaseq taanna silaannarminngaanniit tigusaanngilaq, uku kisitsisit namminneq oqaluttuarivaat. Ja. Immaqa itisiliissagutsigu una 250-imik inissisimasat 50.000-imik isertitaqartut 5.600-miipput. Suu. Taava 50.000-iminngaanniit 100.000-imik isertitaqartut 4.961-iupput. Taava 100.000-iminngaanniit 150.000-imut isertitaqartut 7.412-iupput. Taamaammat inuppassuarujussuugami 150.000 ataallugu oorisiaqartut. Taamaappoq. Taamaammat tupinnanngitsumik angerlarsimaffeqanngitsumik nunatsinni peqalersimavugut, inuuniapiloortunut peqalersimavugut, meeqqat kaattut eqqartorneqartartut maanna tupinnaraluartumik eqqartorneqarpallaarunnaartut nalaatarsimavugut ila. Inuit inuuniapiloorlutik atugaat sinaakkutaa imaannaanngitsorujussuusut kisitsisit oqaluttuarivaat. Taamaammat politikkikkut annertoorujussuarmik suliassaqarpugut. Tamatta piitsuuinnarnata pisuunerit amerlisartariaqarpagut. Ilinniarsimasuupput ilai. Qaffasinnerulaartumik oorisiaqartut, kisianni qaffasinnerusumik suliffittaarlutik inississinnaanngitsut misilittagaqaraluarlutik ilai. Tupinnartorujussuuvoq aamma taanna. Aap, tassa una takutipallalaarpara una aallaavigalugu ila inuit paasiniassagamikku oqallikkaangatta ukua pillugit. Soorukua ukua pingaarutillit tassa 35.000 missaani tassa aningaasarsiortut isertitaqartut nunatsinni amerlanerpaarpaat halv million taallugu isertitaqaramik. Ilumoorluinnarputit taava amerlangaatsiarput 150.000 inorlugu isertitallit. Ila, taakkuuku aamma qaffassagassagut tamatta ineriartoqataarusukkutta. Naammannginnami ukua millioni sinnerlugit isertitallit amerlatsisarnissaat ataasiakkuutaannguanik. Tassa taamaammat taanna takutipallalaarpara aana nunatta naatsorsuuserivianit kisitsisit tigusat kingulliit. Ukua tassa 2018-iminngaanniit. 2018-imi, suu. Taajunerpaat kingullerpaat pigisagut. Suu. Kisianni aamma kingumut qiviartoqarsinnaavoq qanoq inissisimasoqarnersoq. Soorunami tassani inissiffigineqartartut assigiinngiiaarput. Kisianni ataatsimik isigigaanni ila ullumi selskabsskattimut tunngasoq eqqartorparput. Aap. 54 millionimik akeqartussaq. Ila million sinnerlugu oorisiaqartoq tassani pigivugut. Kalaallit 700 missaannaanit tassani pineqarput taama oorisiaqartut inissisimasut. Aap. Kisianni soorunami selskabit suliffeqartitsinerat qiviaraanni uku isertikkinnerit ilanngunneqartaraluarput. Kisianni kikkunuku tassani sullinneqartut. Taanna Inuit Ataqatigiit taavaat ersarissumik ilaa. Pisiorsuit pisuunngortinneqarput piitsut, piitsuunerulortut tassa afgiftit pilliutigineqartut qaffanneqartut tamaat inissinneqarmat aamma taanna toqqammavilersuutigisimavarput. Ila politikki imminut taama ataqatigiikkami. Taamaammat. Suu. Uagut pisiorsuit Inuit Ataqatigiinninngaanniit assigiinngitsorput tamatta piitsooqatigiinnerat pisiorsuit amerlisarusuppavut. Ja. Inuuniartut. Naqqaniittut tamarmik qummut. Ilinniarluarsimasut pigisagut, qaffatsinnaveersaakkagut pisortanngoqqinnisaannartut pisortanngortalerniarlik. Suu. Sapinngillat. Sapinngillat. Nunap allamiuninngaanniit, qallunaat nunaanninngaanniit tikittoqaraa ilinniartitsisut inissisimaannarlutik pensionertartut maannakkut pigigut ilaanni ukiut 40 ilinniartitseqattaartut pisortarpassuit ilinniartinnikuullugit inissinnikuusut. Immaqaluunniit ilinniartitsinermi ila tortukkat qaartaarsinnaagaluarput taakku ilinniartitsisarsimagaangamik pikkoringaarami atorneqanngisaannarlutillu. Nå, ukorsi, John Møller aamma aperisimavoq. Takornarissat kiisalu aalisartut sooq coronap atuunnerani taamaallaat isiginniarneqarpat? Eqqugaasummi allat peqatigiiffinnik sullissisut. Tassa ukua tapiissutit assigisaallu ikiorsiissutit. Ila uteqattaarpagut tamakkiisumik imaluunniit siunertaa anguniarlugu ikiorsiissutit isigivallaannginnatsigit suliniutaat. Taamaammat ilaatigut akiuminaattarput sooq taamatut inissisimanersut. Uagut qanoq isigineripput soorunami taakkartorsinnaavarput. Kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma illit misilereerpat allatut eqqarsarneq saqqummiutissallugu. Ajornartorujussuuvoq, uani peqqutaasut annerpaartarivaa aamma uanga misseqqatiginngilluinnaqqissaarlugu ilumoortoq oqaatiginikuuara. Tassa Qallunaat Nunaanni qinnuteqartarnermi ikiuinermi toqqammavilersuutit nunatsinnut naleqqussamilaarlugit allanngortilaarlugit Kalaallit Nunaannut tunngasunngorlugit qallunaat periuserisimasaat allanngortinngivilluni nunatsinnut eqqunneqaannarpoq. Taava soorlu aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigisaatitut aningaasat siornikkut siunissaqartut taakkuupput tapissagipput, tassa takornariaqarneq upperivaa siunissami aningaasarsiutinngussasut iluaqutaalissasoq taamaammat ajalusoornatik taperneqassasut. Ja. Kisianni aalisartut tikikkatsigit oqarput taakku pisariaqanngillat. Aningaasarsiorneq taakku pingaaruteqannginnamik, uanga savippillarujussuarlu soorunami ingerlaannaq ikussaarpunga oqarlunga. Suu. Naamerluinnaq aalisarneq Kalaallit Nunaanni aningaasarsiorneq pingaarnersarivaat aaqqiiffigineqartariaqarpoq. Suu. Taamaammat Inatsisartuni eqqartugatsigu Siumukkut oqaatigimmassuk naamik atortissinnaavagut taarsersugassaanik imaluunniit orsussamik tapissuugut. Uanga tassani ingerlaannaq ikussaarpunga oqarpoq qanoq aamma taamatut aaqqiiginnartoqarsinnaavoq saarullittassaqanngitsut orsussaanut tuniinnarlugu angalaaginnassagamik saarullittassaqarnatillu. Suu. Ila eqqarsaatigilluaraanngitsunik saqqummiisoqarpoq. Taamaammat maannakkut aamma sulisoqarpoq, Naalakkersuisut saqqummiuppat oktoberip aallaqqaataani atuutilersoq, raajanut, sikulersukkanut, saarullinut niaqujaraanngitsunut niaqujaraanngitsunullu sikulersorsimasunut, assagiarsunullu tapiisoqarsinnaassasoq. Taannalu kisianni ikisinneqarluni ila siulleq 15 procent nammineq aalisartut annaasanik akilertassagaa aatsaat 10 procent ingerlaqqinnerani nammineq aatsaat tapiissutaasassasut. 10 procentimillu annertunerusinnaanani. Ja, taava annertunerusinnaanani sususuguunnuna. Taavami qaleralinniartut allallu, aningaasartuutaa immaqa oqarsinnaavugut, nipisat, suaat tusaamasaaqisut. Soorunami Nuup eqqaani Maniitsup eqqaani pisaqarluarnera taanna qujanarpoq. Kisianni Avannaarmi Qeqertarsuup Tunuarmi katersinngitsoorput. Ukiumut katersuullu atortagaat. Suu. Taakku aningaasarsiunngitsoortut. Taakkumi eqqaaneqanngillalluunniit. Suu. Tassa Qallunaat Nunaanninngaanniit naalakkersuinikkut atukkat tapeeriaatsit assigiinngitsut saniatigut peqatigiiffiit qinnuteqassappata taanna soorunami angalasinnaaneranut allallu periarfissaasinnaasut aamma isigineqarput, hotelimut unnuisinnaanera periarfissinneqarpoq 500 koruunimik. Angalanermut 30 procentimik appaa. Kisianni tupinnartua, taava Ittoqqortoormiit immikkut aaqqiiffigineqariasaarput. Taakku nammineq 100 procentimik akiliissapput. Nammineq akiliillutik angalasartut ikinnermut pisortat akiliutigisartagaat kisimik angalasartut taakku nakorsiartussat, atorfimminut angalasussat, taakku ikiulaarniartigit. Aamma tupinnartorujussuarmik immikkoortitsisoqarluni tassani aaqqiisoqarpoq aamma nikussaarsimagaluarpugut tusaaneqarnatalu, soorlu soqutigerpianngikkaat. Aamma. Kisianni qineqqusaartoqaqqilerpat aasiit soqutigalugit sullikkusullugit aaqqiiffigerusullugit qularnanngilluinnaqqissaarpoq. Soorunami. Kusanarnerpaamik orpippassuaqaligaallugit eqqartuiffigeqqissavat. Tassami qineqqusaalerunnimmi taava isorliunerusut sullisileriasaassavaat. Suu. Tassa taanna tassuuna killilaarutsigu. Ole Thorning Sandgreen, assaa qangatsianngorpoq halv time missaani qaangiummat allassimavoq. Naalakkersuisut siulittaasuat tatigaasiuk. Jensi, illit akeqqaarniaruk. Tassami sooruna partiit ilaanni akeqartuunneqartaqaagut taanna pillugu. Uagut sukkasoorujussuarmik sulinnata isumaqatigiinniarneq torersumik ingerlassimavarput naalakkersuisooqataarusulluta inuiaqatigiit aaqqiiffigisariaqarmata. Suu. Qulequttat assigiinngitsut 350-inngorlugit suliarisimavagut. Ingerlaannaq mittarfiit takkunneqarput. Mittarfiit 2200 allaqqanerat peernikuuarput. Isumaqatiginninniutigalugu Kalaallit Nunaanni akilersinnaanerpaat, nunap inuanut akilersinnaanerpaat taakku toqqammavilersoreernikuuvugut. Suu. Inissinniassammut. Ingerlaannaq qaali qaqippat naamik 2200-ussapput. Oqarpugut isumaqatiginninniartussatut inissinnikuulerput. Naamik uanga aalajangerneqarpoq 2200-ussapput tassa. Tassa. Eqqartoqqittariaqanngillat. Suu. Taava aamma Taakku 350 ilaat qiviarneqarnatik akerlianik politikkerluni aallartittoqarpoq. Taamaammat periuserineqartut assigiinngitsorpassuit oqaluttuariarnikuuvoq seqqinngikkaluarlugit. Nalilersuereerluta siulittaasoq peqatigalugu saaffiginneqattaarsinnarluta pigaluarluta aasianerfigisaraluarpaamik eqqorneqqissaartumik aamma taamatut. Suu. Siulittaasorput uanga taamaattuunngitsoq tutsuiginartuuvoq. Ileqquissaartuuvoq ilaanni soorunami oqaaseqartaraluarpoq sakkortusinnaasunut toqqammavilersunami illersuinami kisianni inuk ileqquissaartuuvoq. Taamaammat suu, assut pisuutinniarneqarnera taamatut inissinneqarnera tatiginnikkunnaarnitsinni aamma nipilersoqataasut sakkortuut ilagivaat. Taamaammat naalakkersuisoqataajunnaarattali maannamut ilungersuutigivarput. Pingasuinnaat nivinngarneqarpugut uagut tatiginannginnatta inissinniarneqaraluarluta. Inuit Ataqatigiit isumaqatigiissuteqarfigineqarput aningaasat inatsisissaq suliarigamikku. Kisianni paasiartorneqarluta kisianni maannakkut 14-ersuanngorpugut. Suu. Aamma Siumut iluani maannakkut ilallattaarluta inissisimavugut. Taamaammat tatigineqarnera appariarujussuarnikuuvoq. Taamaammat tatiginninnarput qangaaniilli inissereernikuuarput politikkikkut qanoq isumaqarfigineripput. Immaqalu aamma pingaartutut taassallugu ila naalakkersuisut siulittaasuata saqqummiuteqattaaraluarpaa allaanngooq illuatungiliuttut soorlumi uagut naaperiarneqaqattaarsimasut Inatsisartuni sulinitsinni. Ilanngutinngitsuugaa tassaagami naalakkersuisut itigartitsinissamik innersuussigaluartut Inatsisartuni partiit ilaleqattaarsimagaatigut. Suu. Tassa naalakkersuisut naaperiaasarnikuunngillat tassuunartaatigut. Naaperiaarput ataatsimik taanna unneqqarillunga taassavara tassa immikkoortoq 66 2019-imi. Suu. Siunnersuutiginikuugatsigu piginnittuuviit nalunaarsorneqartalissasut soorlu Danmarkimi. Suu. Nunani allani aamma taamaappoq. Kunngip peqqussutaanik nunatsinni atuutitsinissamut saqqummiuteqqullugit peqqunarnikuupput. Namminneq naalakkersuisut taanna iluaralugu angernikuuaat. Siullermik tassani Folketingimi qineqqusaalerluta ajoraluartumik tunuartinneqartoorami taanna siunnersuut upernaakkut 19-imi. Suu. Taava kisianni uagut tassa taanna kukkussutigaarput. Taava saqqummiuteqqipparput ukiakkut 19-imi. Massakkut ukiakkut 2020-mi saqqummiussassanngorlugu taanna kunngimut peqqussut. Ullumi sammilaarparput aamma. Suu. Kisianni tassa taamanili neriorsuutigisaat suli takunngilarput. Unneqqareqqissaanga oqarlungalu ullumi naalakkersuisoq apoqqaassaalaaratsigu allamut tunngasoq tassa taanna qaqikkatsigu aamma Inuit Ataqatigiinni Múte Bourup Egede uangalu ujartulaaratsigu naaguna taanna neriorsuutaat Inatsisartut tamakkiisut akuerinikuusaat peqqussut naalakkersuisunut kunngip peqqussutaanik saqqummiinissaq oqarpoq suliarineqanngitsoorsimammat utoqqatsissutigalugu taavalu aamma nalunaarfigissallugit Inatsisartut qaqugu naatsorsuutigisinnaassaneripput. Taanna unneqqarinnera qujanarpoq. Soorunami iluarnerusimassagaluarpoq Inatsisartut qanoq oqassuunga peqquneqarnertik Inatsisartunik malinneqarsimasuuppat namminermi innersuukkamikku massakkut uka 2020-mi saqqummiukkusullugu. Iluarnerusimassagaluarpoq soorunami. Suu. Kisianni taanna naalakkersuisut siulittaasorinngilaat saqqummiussisut tassani. Taamaappoq nutaajuvoq aamma periarfissilaarparput. Soorunami. Ila sulinermini nammineq pulatinniaqqaartarparput aamma periarfisseqqaarparput, nammineq aamma aqqusaarnikuuarput tamatta naalakkersuisuunik misilinnikuuarput. Qanoq akisussaaffa annertutigisut suliaq qanoq amerlatigisut pulaniarneq. Suu. Imaannaanngitsorujussuummat taamaammat maannakkut aallartisarnerani ila sakkortuuliorfigivallaanngilarput periarfisseqqaarparput pulanissaanut kisianni piffissanngorpat suliani tamakkisumik naammassissanngippagu aamma soorunami qinersisartut sinnerlugit nakkutitilluusaatitaagatta Inatsisartut naalakkersuisunut aamma oqaaqqissaarfigisarumaarparput, maleqqissaarlugit arlaannik ingerlasoqanngippat. Taava naalakkersuisut siulittaasuat aamma ataasiarnani ila uagut peqataanitsinni arfineq-pingasuusut naalakkersuisut sisamat sisamat taama inissittoqartarnikuuvoq. Taavalu nammineq marloriaammik naleqarluni avikkaluarlutik naaperiaanani oqaannavittarpugut marloriaammik naleqarpunga sisamat sisamat inissappugut taamaammat uanga alaginnera atorpoq. Taava naaperiaatsissaralugu oqaloqatigiissutiginagit taamatut matuinnavittarpaat. Taamaammat tassani kisermaassarpalaartumik ila ingerlatsisarnerat Siumup kisimiittut nammineq alagiarnerat kisimik atuuttarnerat aamma taakkartortarsimavarput kisermaassinermi ila nammineq kisimik tusaajumanerannik politikkiminik aallaaveqartumik inissiisarnerat sakkortuumik aamma uporaartortarnikuuvoq kisianni misiliqatigisarnikuugaluarpaa kisianni assilianngorlugu saqqummeqattaartarlugu oqaluttuariaqattaartaratsigu uagut takusinnaasunngorlugu assersuusiorluta aamma inuit paasiartuinnarpaat ila kisermaassisoqarluni aamma ilaanni aalajangertoqarluni inissiisoqartartoq. Suu. Taamaammat oqaasiinnaanngilaq aamma sila anorminngaanniit tigusaanngilaq taamatut oqartarnerput. Aamma ila oqartarpoq soorlu Siumut malersuinnarpusi. Soorlu ajoriinnarpisiuk. Naamik. Suleqatigisaqaagut. Ilaana kisianni aamma erseqqissumik oqaatigisarparput. Aamma ilaanni Inatsisartuni naalakkersuisut saqqummiussaraluit itigartittarpagut. Ilaanni naalakkersuisut saqqummiunneqartut Inatsisartuni siunnersuutigineqartut 54 ippassaanik Kim Dawai akuersissutigisimagakkit. Illup tungaanut ilaasarsimasut. Kisianni naalakkersuisut oqaatiginnginnerpaat itigartitaraluartut nammineq uanga Inatsisartut oqartarpugut naamik suliariniarsiuk. Kisianni taanna peqqutigalugu maannakkut suliarparujussuuneq ingatinneqarput. Ja, ajoraluartumik. Taamaammat aamma piffissanngulerpoq sakkortuumik piumasaqartariaqalernissarput suliat uninngatinneqartussaannginnami Inatsisartuni amerlanerusaqartut aalajangigaat. Siumut peqataaffigisaat. Pisiniarfimmi nammineq siunnersuutigisartik. Suu. Immaqa naasui. Nammineq siunnersuutigisartik. Uanga taanna Partii Naleqqami siunnersuutigisarput. Kisianni inuiaqatigiinni pingaaruteqartut arlallit. Ataasinnaanngitsut assat iluinnaaniinngitsut arlaqartut uninngatinneqalersoq piaartumik saqqummerneqarnissaat kaammattuutigivarput. Covid-19 utoqqatsissutigeqattaarpaat kisianni taanna naassaanngitsorsuarmik atuinnarsinnaanngivippaat aaqqiisariaqarput. Tassami qularutissaanngilaq aamma massakkut qaqinneqartussaq Inatsisartuni amerlanerit immaqa tusareerpaat tassa suanniarneq pillugu, arnarlunniarneq pillugu, qaqitsisussanngorpugut. Suu. Kisianni taannaannaannginnami, tassa Jensi aatsaat taasaa, arlaqaramik peqquneqarnikuullutik Inatsisartunik, naalakkersuisut kivitsinikuunngitsut. Ila, akisussaatitsiinnarnani ingerlarujoortoqarsinnaannginnami. Taava sumut Inatsisartut atorfeqaramik. Naalakkersuisut nammineq piaarnersiuerusukkunik nammineq suna qaqikkusukkunik suliarusunnerlugu aalajangiinnarsinnaannginnamikku. Ila, taamaammat akisussaatitsineq taanna tikikkiartornissaa qularutissaajunanngilaq. Tassami eqqaamaneqassaammi una uagut illuatungiliuttutut malersuinngilagut, tassa ilumoorluinnarami Jensi oqariartuutaa. Siumut, Inuit Ataqatigiit, ilaatigullumi aamma Demokraatit taaseqatigalugit, isumaqatigiilluta. Suliakkissat, siissutit tunniunnikuuvugut naalakkersuisunut. Taakkua aamma kivinneqanngitsut. Imaanngilaq uagut Partii Naleqqamik siunnersuutigut qaqinneqanngiinnartut. Suu. Naamik Inatsisartuni Siumut, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, uagut, arlaatigut amerlanerussuteqaqattaarnikkut qaqinnikuusagut, iluatsinikuusagut, isumaqatigiissutiginikuusagut, suliarineqanngitsoortartut. Kisianni aamma ila ilungersunartumik killiffeqartarnissinni aamma maluginiartakkamut ilagivaat Demokraatit isummersoraangamik Siumukkunnguit suleqatigiinngippat nammineq naalakkersuisunngornavianngillat. Kisianni suleqatigiinnerat aatsaat taama ajortitsisoq naalakkersuisoqataasut pulapput. Tassani taava oqartarlutik, oqarnatigut Siumut taperseratsigu, uanga Kim taperseratsigu. Suu. Ila Siumut taanna ernumassuk aamma taanna uangaalluni eqqumiiginalaartarpoq, Kim uanga taperseratsigu. Siumut arfineq-marluullutik, Kim tatigiunnaarlugu aamma tsiornikuugaluarput. Taakku nipangersinneqaannarput. Allaat anisitaasoqaraluarpoq, utertinneqaqqippoq. Paatsoortoqarsimanera arlaannik peqquteqarlunilu inissilluni ila. Maannakkumut ingerlanerput tupinnartorpassuaqarpoq, eqqumiitsorpassuaqarpoq, imaannaanngitsorujussuuvoq, taamaammat naalakkersuisuuteqartut partiit annersaata siuttua tuniliaqutaalu imminut aaqqiaginnginnerat politikkernissaarutini innarleerujussuaqattaarpoq. Ila imatut immaqa qiviarneqarsinnaavoq, Inatsisartuni ilaasortat partiimi taakani siorasaarneqaannartassappata illit isummerniaruit, illit Inatsisartutut kiffaanngissuseqarnerit atorniarukku, taava illit maani peqataasinnaanngilatit. Taava qanoq ittuunuku inuit taakani atorusukkaat, angaasussiat, imaluunniit Inatsisartuni ilaasortat. Ila Inatsisartuni ilaasortat sukumiisumik suliaqartussat inatsisini siunnersuutinik pingaarnersiorlugit, kumaajarlugit, aningaasanut Inatsisartut inatsiserivaat. Naalakkersuisut inatsisissamut siunnersuusiortarput. Suu. Kisianni Inatsisartut akuerisarpaat, immaqa itigartittarpaat. Suu. Ila qanoruna taava inissisimasugut oqarpata, naamik, arlaatigut isumaqatiginngikkutsigu partiimi anisitaassaatit. Soorunami taanna ila eqqumiinnalaarpoq. Taamatut periuseqartoqarsimalernera. Kisianni ilaasortap ataasiakkaat kialluunniit politikkimi isoqutigisaqartut atuartartut nalunngilaat grundlovi taanna illersugaalluni nammineq taasisinnaaneq nalunngeqatigiissutini apertorlugu taasisussaallutik. Ila partiimi pituttorsimagaluaraanni partiillu arlaannik maleruassaagut unioqqutitippat anisinneqassappat taanna partiit nammineq iluamik akisussaavaat. Kisianni tassa ataasiakkaarlu illersugaavut. Kisianni taanna aamma nuannersorujussuuvoq tupinnarluni tupaallannarluni politikkikkut Siumukkut ataatsimeersuarniarsarileraluarmata nipilersortartut katersuussinnaanngitsut, isiginnaartitsisartut katersuussinnaanngitsut, innersuuteqattariarlutik siumukkut namminneq katersuussinnaasutut innersuukkaluarput. Taava oqarfigineqarmat sooq taamatut namminneq pisinnaatippisi, Grønlænderimigut illersugaammata namminneq taamatut politikkikkut katersuussinnaasut inatsimmi illersugaammata. Kisianni illersugaagaluartut ila allat piumaffigilaarlugit ileqqorissaarnissamut taamatut piumasaqarsinnaannginnatta. Suu. Inuiaqatigiit salliutikkatta 20 partiit Naleqqamut ataatsimeersuarnissarput kinguartinnikuuarput. Ukioq manna pisussaagaluartoq aappaagumut aaqqiisoqarnissaanut kinguartipparput. Innuttaasut nipilersortartut sineriammi angalatikkusukkaluaratsigu. Uagut politikkikkut kissaatigigaluarparput Danmarkimut matuniarta. Suu. Nunatta iluani aningaasarsiornerput aaqqinniartigu, aalisarnikkut ingerlatsiinnarlutik sineriammi angalasinnaaneq periarfissillugu akikinnerusumik inuit aningaasarsiorsinnaanngorlugit aalisakkat apparnissaat akiisa pakkersimaarsinnaagatsigu coronaqarfiunngitsutut mattussimasutut inissikkutta. Suu. Taamaammat uggornaraluartumik tusaaneqanngilagut kisianni taava Danmarkiminngaanniit nunat allaninngaanniit tikittut sakkortuumik nakkutigalugu Kangerlussuarmut unittassapput illuatungaani inissinneqartassapput tallimat qaangiukkaangata qulakkiivikkaanni aatsaat tunillatsissimanngitsut nunap iluani angallattunut aatsaat akulerunneqarsinnaanngorlugit. Maannakkut ulorianartorujussuarmik ingerlasoqarpaluppoq, aatsaannguaq unnummut oqaluuppara Upernavimminngaanniit inuk tutsuiginarluinnartoq oqartoq piluutit allallu qallunaat nunaanninngaanniit tikittut ingerlaannaq Upernaviliarsimasut. Kisianni sanasut ilai Ilulissaliitinneqarput misissorneqarsimasut ullut tallimat qaangiuppata qulakkeerneqaqqaarput aatsaat aallaqqittussat. Taamaammat akuersissummik tunniussisoqartarsimanera aamma assigiinngiiaartorujussuunera toqqissisimananngilaq aamma tuniluuttoqalersinnaanissaanut aarlerinartoqarpoq, taamaammat neriuppunga aamma Naalakkersuisuni saaffiginnissutigissavarput uagut toqqissisimananngitsumik periuseqartoqarluni ingerlasoqartoq tuniluunneq aallarteriaannaasut tamakkiisumik nakkutiginninneq annikippallaarsimammata. Suu. Uunga soorunami tulleriiaarniarsarилaassavagut aamma. Nikolaj Akemmi ukusartut pillugit Mia allaffimmut attavigilaarniariuk, immaqa ajornannginnerpaajussaaq, sukkanerpaajussaaq. Tassa Nikolaj konsul Akemmi, sornerup Upernavimmi. Suu. Upernavik Kujallermiittoq neriorsornikuuara ukusartussaanut toqqorsinikuuara. Aa, torrak. Tassa ukusartut arlaqalaartukasiit pisiarinikuugaluarpagut, pilernguttorujussuugamikkit ingerlaannaq tikittoorutigisagut nunguttarpaat piumaneqartorujussuupput. Neriuttarpugut ilaa piumaneqarnerat taama taperserneqartiginerput taama qaffatsigisimanagu ilaanni neriuttaraluarpugut kisianni tamatigut taamaakkunannga kisianni Nikolaj konsul Akemmi tassa tapersersuilluartut Partii Naleqqamut ilagivaat aamma immersuisarluni isummersortartut ilagivaat taamaammat ukusartussaanut nassittariaqarparput. Tassami aamma taallualaassavara aamma arlallit tuninikuugatta ukusartunik imaanngitsoq Naleqqamik taasisussaammata. Ila isummertarneq aamma nuannarigatsigu. Suu. Kaammattorusukkatsigit isummertarnerit. Taamaammat arlallit aamma unnummut malinnaasut ilaat nassittarnikuuagut imaanngitsoq uatsinnut pinngitsooratik ilaasortaassasut arlaatigulluunniit kisianni nuannaralugu isummertarnerit. Taanna tassa kaammattorniarlugu taamaasiortarnerput soorunami ingerlatissavarput. Kisianni tassa una eqqaamavit illit. Suu. Taamaammat Arne tullinnguutilaartigu. Una Arne apeqqutigisaa Inatsisartuni ataatsimiinnermut atavoq. Kisianni aamma uagut anguniakkatsinnut attuumassuteqalaarpoq. Tassa taamaappoq. Tassa oqaatsit eqqartoraangatsigit imaanngilaq allamiuluartugut arlaatigulluunniit oqaluuserinngerusunngikkigut qallunaat oqaasii. Kisianni ajornartorsiutigilaartarparput marloqiusamik allaffissorneq ingerlatilertaratsigu. Ajornartorsiutigilaartanngilarput ajornartorsiuterujussuuvoq inuiaqatigiinni. Aap. Akisoorujussuuvoq, akitsulersuisorujussuuvoq, pisariisorujussuuvoq. Kisianni nunatta aamma ineriartornera killiffiani nakorsat, susassaqartut assigiinngitsut, nutseruttariaqarnerat suli avaqqussinnaanngilarput. Kisianni una ataatsimiinnermi ilumoorpoq, avataaninngaanniit saaffigineqaqattaartarpugut ilaanni kalaallisut oqalukassattuut qallerneqartartut qallunaatut nutserisuminngaanniit. Taamaammat teknikkitaa taanna taama ataatsimiittarfimmi pingaaruteqartigisumik pitsaanerusumik avammut nassiussorneqartariaqarpoq. Taamaammat immaqa atorfinitta anguteqqissinnaavara taanna Arnep taakkartoqqitaa, suu, ataasiarnata nalaattarnikuugatsigu immaqa allatserput aqagu siulittaasoqarfimmi saaffiginnissusinnaavarput taanna sukumiisumik aaqqinniarneqassasoq eqqumaffiginiarneqassasoq. Suu. Ilumut illit arlaannik takusaqarpit pissanganarpasittumik apeqqummik? Una John Møller imaassi aamma ila isummersortarama aamma ajunngivissumik taanna. Ingerlaannaq maluginiarsimavara maani akerliussutsimik takutitsisoqarmat inatsit soorunami malinneqanngitsoq. Inuit 450 sinnerlugit akerliutsimik katersuullutik angalaarsimasut takugaat. Maleruagisaqarlutik inuit soorunnerujuit qaangeqqusaanngikkuit katersuunnitsinni. Taamaammat ilumoorpoq soorunami taamaattoqartoq. Ilumooravit tassa tuniluussinnaanermut aarlerinarsinnaasut arlallit nunarput avammut ammatillugu taamatut ammatigiitsillugu mianersortariaqarpugut taamaammat aamma maleruagassat sinaakkutit aaqqissuunneqartut aamma malinneqartariaqarput. Taamaammat siunissami qanittumi taamaaliortoqarniarsariqqippat maannakkut tusatsiakkat naapertorlugit tupinnanngitsumik perorsaasut suliumaannarniarlutik oqaatigeqattaarpaat salloqittagaasut misigisimagami tupinnanngitsumik. Partiit taamani neriorsorpaat tamarmik qama angummata akerliutitsinni takutitsisut. Siumukkut neriorsuupput aaqqissasoq Demokraatit oqarput kamallutinngooq isumaqatiginnaarmik aaqqeqquaat. Naalakkersuisuutitaqarput taakku tamarmik. Aaqqeriaannaavaat kisianni. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq naamik sinaakkutinnguaq 300 kroner qaammammut taanna qaffaatissaq isumaqatiginninniutigivara. Kisianni allat pineqarput. Suli ingerlaqqittoqanngilaq. Taamaammat qanittumi aaqqissuussisoqaqqissappat taanna eqqumaffigisassaq ilagisariaqaraat innersuunnartorujussuuvoq. Suu. Nå, arlalippassuit takkussimapput una tooriarakku takoriasaariga ammut. Aana Stine Hammeken allataa. Qallunaatuulaarpoq, kisianni tassa ilumoorluinnartorujuugami una. Tassa imatut nutserniarsarissavara tassa arlalippassuit sooq qinigaanikuunertik puigorsimarpasillugu pasinnerat. Taavalu aamma demokrati paakkutarineqannginnera. Immaqa annerpaatut maluginiarsimallugu. Taavalu inuiaqatigiit sakkortuumik eqqugaapput mittarfissuartaarniaannarlutik partiit ilaat. Allaat qanorluunniit akeqaraluarpat, inuit qanorluunniit akilasinneqaraluarpata soqutiginagu. Taamatut tassa Demokraatinit ersarissumik nalunaarutigineqarpoq. Qanorluunniit innuttaasut akiliisinneqaraluarpata sanatitsiniarpunngooq. Taassumalu saniatigut pingaartoq nul tolerance taava. Tassa uranimik ujarlernissaq taanna qaqilaarpaa. Qularnanngitsumik massakkut maluginiarneqarami ila kikkut naalakkersuisooqataanersut. Taamaammat taanna aningaasanik patajaatsumik aqutsisinnaannginneq, tassami allat akiligassarigamikku sanaartortitserusukkamik namminneq perusutaminnik Demokraatit malunnartorujuupput tassani naalakkersuisooqataalernerat. Kisianni aamma taakku kisimiunngillat, aamma Siumukkut tassani peqataagamik. Taamaammat una aatsitassanut tunngasoq, uranimut tunngasoq. Tassa ataasiaannarata uagut oqarnikuugaluarpugut ila tatsi aatsitassaqarfiup eqqaaniittut imerfigineqarsinnaappat aamma ajunngilaq. Ja, aammaanngitsoq ajunngilaq. Kisianni suna tamaat mingutserlugu uranimik assersuutigalugu piiaaniarpata taanna isumaqataanannginnami. Ineriartorneq nalunngilarput pivoq. Taamaammat ullut arlaanni neriuppunga uranimimmi ujarlerusussagaanni taamani imaqqinngornermi uloriartumik pillit qallerusussagaanni pineqarsinnaassasoq innarlernagu nunarput immaqa taanna taallugu. Tassa demokratiimut tunngasorujussuuvoq, aningaasarsiorniarnitsinni aningaasarparujussuit aningaasaliissutigineqartut. Allaat inuit pensionistit kasersugaat siunissami tigooraluarlutik akileraarusarlugit tigusassaralugit akileraarutaat maannakkut tigoreerneqarput. Suu. Katersarpassuit aningaasat skatsertaat siumoortumik akiliisereerpaat siunissami tigooraluarlutik akiligassaralugit. Taakku 423 millioner naleqarput. Suu. Taakkulu mittarfimmik ingerlaannaq miloriunneqarput. Suu. Taamaammat siunissat kinguaatta skatsimik isertitassaraluanni aallerpugut. Tigusiinnarpugut. Taamaammat demokratiimik ingerlatsinermi mittarfissuit taama annertutigisut ministerikkut qallunaat nunaanni uagut tunineqarluta oqaasertalerparput. Qallunaat akuinnaq taamannaannaq aaqqinniarsarinikuusarput, aaqqinnissamut periarfissaqarmat naleerutukassat pisiariarlugu nalileqalertussatut isikkoqaraluartoq taamani maannakkut naleeruteqqittoq. Suu. Qallunaat nunaanni tunineqarpoq. Taamaammat tupinnartorujussuarmik inissippugut demokratiimik ingerlatseriaatitsinni. Taava aatsitassarsiorneq Kujataani qiviaraanni ilumoorpoq kikkunuku mittarfiliortiterninni aningaasarsiornissaanut periarfissikkipput. Kikkunuku pitsaasumik aaqqiiffigileripput. Aap Nuummi Ilulissani najugaqartut immaqa 1000 kronimik akikinnerulaartumik angalanernissaanut periarfissiippagut. Kisianni kialluunniit malinnaasut nalunngilaat kikkunuku maannakkut takornariassat neqeroorfigineqartartut Kalaallit Nunaannikaalersoq 4-5000 kronimik hotelimut unnuinissaa ilanngullugillu. Takornarissat avataaneersut. Kuu kalaallit taamaaliorneq ajoripput. Suna Upernavimmiunut neqeroorfigineqarneq ajortoq Nuummukaritsi ullut tallimat Nuummiinngitsi 4000 kroner uterlugulu. Soorlu taamaaliorneqarneq ajortugut. Kikkunnut taava iluaqutaasunut maannakkut suliaqarpugut mittarfiliornitsinni takornarissat taaneersut. Aatsitassarsiornermut selskabersuarmut tunniupparpallaaq akileraarutissaq apparneqarluni aaqqiiffigineqarpoq. Kikkunuku aningaasarsiorfissaannut toqqaasugut allamiut nunallamiut oorisiornissaannut toqqavissippagut. Aap sulisoqartussaap kalaallinut ataasiakkaat iluaqutigisussaavaat, kisianni nunaqavissunut iluaqutaasussaanngillat. Tassami orniginarsarlugooq maanga taakku aningaasaliinissaat. Tassami ila utoqqatsissutaat. Nunap inuit pineqanngillat. Suu. Allamiut oorisiornissaat demokrati innarliinnarnagu pineqarput aamma. Uagut oqaraluarpugut, taakku naleqarput, qaqqa qimaanavianngillat, siunissami tassaniittuassapput. Siunissami kalaallit namminneq aningaasarsiutigisinnaanngorluni inissippassuit piiarsinnaanngorpassuit mingutitsisoqarani kuuttuartut imerfigineqarsinnaajuarluni aaqqiisoqarsinnaanngorpat piiarneqassapput. Taava maannakkut taassuma tungaanut nammineq pinnersaatissanik kalaallit piiaasinnaanatik piiaasinnaanngorlugit aaqqiiffiginissaat qutissigunerugaluarparput. Tuttupit allatut tamarmik pigineqarpoq. Soorlu Tanzaniami, Tanzaniatsit taamaalineqarnikuuvoq. Tanzaniatsit anninneqassappat nunaqavissut kisimi tunisinnaavaa. Uagut taamaalioqqusaanngitsut nunaqavissut. 100.000 qilariitillugu aningaasarsiornaveersaartipparput kalaallit. Allat tamarmik aatsitassarsiortut milliardinik nalilinnik tunisarlugit. Susuununa. Ila kanngunaqaagut, utoqqatserpunga taama oqarama. Una pingaarlutik tigupallalaarpara Lars Goliathsen aperigami Pele Skjermip angeqatigimmi avissinnaavisiuk? Jensiaaq isiginiarnaqaaq. Tassa ilaatigut imatut millisaramik, ukua systemigut immaqa imaasilaarutsigit ajornannginneruvoq taava. Una ajorami. Imatut taava. Tassa misiliilaaratta nutaamik aaqqiilaarpugut, aallakaatitaqqilerutta ineq ilumut aaqqeriarlugu qamunga. Suu. Eqqarsarpugut, takujuminarnerusumik inissiiniarluta tunuliaqutai ilanngullugit taamaammat unnummut utoqqatsilaarpugut taamatut isiguminalaarsinnaasumik aaqqiilaaratta. Suu, neriuppunga taanna massakkut atorneqalaarsinnaasoq uanga nalunngilara ersarinnerulaarlunga immaqa. Kisianni inequnarnerulaaramagooq. Tassa ajunngilaq Pele, tassa taamaattarami, uanga taamatut inissilaartaraluara ukiut qeqqanerulaarama, suiunnikuuara taamaattoqartarnera. Marie Larsen, Pele Broberg. Tassa takusimavaa taanna Conanimi akissutiga. Uajusoq tassa. Upernavik Kujallimmi suliffissaaleqineq, Naa, qanormi sumiippugut, sumiippugut. Naartassinneqassava, Narsami. Aana. Uranni eqqarsaatiginagu. Tassa Kujataa periarfissalerujussuuvoq. Tassa Kalaallit Nunarput isoqartorujussuugami avannaani Kujataami pissutsit assigiinngitsorujussuupput kiannerulluni inissisimavoq. Aatsitassarsiornikkut maannakkut periarfissat assigiinngitsut namminneq aatsitsinerusinnaanerput allarpassuarnillu innarlerneqarujussuarluni inissinneqariaannaasoq aarlerinarpoq. Taava aalisarnikkut siuarsaanerit assigiinngitsut periarfissaqarput. Taava aamma Nuummut suna tamaat eqiterutiginngikkaluarluni inissiffigigalugu Kujataani arlaatigut aaqqiisinnaanerput aamma avaqqussinnaanngilarput. Uagut perinngilara mittarfiliornerinnakkut Kujataani ineriartorneq aallarteqqissagipput. Naa. Taamatut uppertitaajuarnerput ila ukiut qassersuit ingerlareerpoq. Allanik aningaasarsiutaasinnaasunik periarfissiinerulluta inissiiniarta. Kujataa sumiginnaanerujussuuvoq mittarfiliuinnarluta aningaasarsiorneq aamma aallarteqqissinnaanngilarput taamaammat apeqqut torrak taanna immaqa nunaqqataasut sorusunneranik aallaaveqartumik inississinnaavoq soorlu uanga nalunngisaqarpunga Kujataani nuuttumik immaqa naasuineq soqutigisaqartorujussuaq. Taakkuupput aningaasarsiornikkut nunarsuarmi maannakkut qaffakkiartupiloortorujussuarmik milliarderparujussuarnik kaaviiaartitsisut. Immaqa taakku tapersilaarlugit Kujataarmiut suleqatigalugit aaqqiisoqarsinnaavoq. Uilunnut tunngasut aallartisarneqarneqartarnikuusut Kujataani periarfissalerujussuit aallarnisarneqaqqissinnaapput. Aalisarnerinnarmiittariaqanngillat. Nutaamik eqqarsarsinnaanerit allallu Kujataa silaannaap kissarnerunera imaata periarfissaqarnerunera sikorsuit takkuttarnera ilutigalugu arlaannik pilersaarusiorluni aaqqiisoqarsinnaasoq upperaara. Kujataa ujaqarpassuaqarpoq nammineq ujaqqanik aningaasarsiorsinnaanngorlugit nunarsuarmioqatitsinnit stenmisenit peqataasinnaanngorlugit 100.000-imik qilaalernagit piiaasinnaanngorlugit aqqutissiuunniartigit aningaasarsiornaveersaartitikkunnaarlugit. Suu, tassa uani aatsaannaq scrollerlunga ammut takugakku apeqquteq. Tassa. Suu. Tamaasa angumerisinnaanngilagut, angumerisinnaanngilagut. Tajusaarpugut tamaasa imaanngilaq immikkoortitsisartugut kisianni tamaasa uanga takusinnaavarpara apeqquteq. Tassa taannaana unneqqarilluta oqarissaagut. Qujanarujussuaq taama amerlatigisut apeqquteqarmata. Aamma taalaassavara, Nuisittassavunga uanga skærmimut apeqqutinik tigusaqaraangatta. Una aallaavigalugu, soorlu taaipput, Jens Napaattuup, Partii Naleqqap, uanga, taavalu Partii Naleqqap YouTubeiatigut aallakaatitsigatta, sukkut apeqquteqarnersusi uanit uatsinnut ersinnginnami uani. Taamaammat, ilaasa imaassinnaavoq takusinnaanngikkaat apeqqut qanoq isikkoqarnersoq. Taamaammat ilanngussiartassaagut. Una takulluaqqissaarakku Ole Karl Kreutzmannip apeqqutaa uannoormat akilaarusuppara, tassa apeqqutigigamiuk Fiskerikommissionimi peqataaneq qanoq pimoorutsigaasiuk. Soorluuna pimoorussinerusinnaarpalukkaluartusi aalisartunik. Ilami nunatsinnut pingaarutilerujussuusoq kialluunniit nalunngilaa. Unneqqarissinnaaguit qanoq eqqaasaqarfigisinnaaviuk? Immaqa siullertut taalaarusuppara uagut aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi tamaviaarnikuuvugut peqataanissarput. Peqataanissatsinnut. Oqartussaaqataanissarput. Naaperiarneqarmat assut. Nuannaakuttoorpugut, pississaarpugut, aalisarneq, uagut uummammivoqarfigatsigu, politikkeqarfigatsigu. Suu. Kisianni pulanialeravit, qanorooq? Tassa, uagut oqaaseqarsinnaatitaanngilagut. Tassa. Tassa. Taava suuvit? Suunngilanga. Tassami suusarpat ataatsimiigiarlutit taasarputit. Tusarnaariartarpunga qanoq alaatsinaattut ila peqataavugut. Oqaaseqarsinnaanani. Suu. Soorunami arlaatigut kissaateqarluni oqaaseqalaarsinnaanera maffigineqarsinnaavoq. Kisianni aalajangerniarnermi sunniiniarnermi peqataatinneqarnerput. Suu. Mattunneqarnikuuvoq tupinnartorujussuuvoq. Taamaammat peqataatinneqartuusaarpugut. Suu. Tassa imatut taassavara assersuutigissagakku, angumerinikuusarput tassaagami Ilulissani. Ilulissani siulittaasut, Fiskerikommissionimi siulittaasut, ataatsimiigiaqquaatigut tappikaniilluta. Aamma isertuussaanngillat makkua. Taava tusarniaaffigilaarpatigut uagut qanoq kissaateqarsinnaanersugut saqqummiuppagut, uagut Partii Naleqqami eqqarsaatigut saqqummiuppakka uanga. Ataasinnguamilluunniit tusaaneqanngillat tassani. Ilanngussorneqanngillat uagut eqqarsaatigut. Ajunngilaq aamma tassa taanna pisinnaatitaaffigivaat piumagunik piumanngikkunik. Taava unnukkut Ilulissani innuttaasut naapitinnerani peqataavugut. Imaanngilaq uagut apersorneqarluta saavaneeqataasugut arlaatigulluunniit naamik innuttaasut akornanut initsilluta nappaasinnaanngorluta apeqqutissaarutta ilanngussassaarutta inissippugut. Alaatsinaattutut tassa taamatut inissisimavugut kisianni soorunami uagut nappaanngilagut tassami aalisartut innuttaasut apeqqutaat pingaarnerugamik tusassallugit, tusartissallugillu. Kisianni tassa naammassigamik aamma apereqqippaatigut ilissi qanoq isumaqarpisi, aamma isumarput saqqummiupparput. Qujanartumik tassunga atatillugu kissaatitta ilaat naaperiarsimavaat. Suu. Kisianni aamma unneqqarillunga oqassaanga massakkut isikkuatut tapersersinnaanngilarput aalisarnermut inatsisissamut siunnerfiat. Pisuut pisuunerulersillugit, 96-imik kukkussutaasimasut uteqqinniarsarigamik qaleralinnut aamma tunngatillugu. Kisianni nuannersuaq unaavoq, uagut kisiartaanngilagut taamaattut isumaqataanngitsut tassunga inissinnermut. Partiit anginerit marluk aamma isumaqataanngitsutut inissipput. Tupinnaraluartumik. Tupinnaraluartumik. Ja. Tassa massakkut isumaqatigineqanngilaq siunnerfiat aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup. Soorunami isummat allat akisussaaffigiumaarpaat qanoq massakkut isumaqarnerluni isumaqannginnerluni kisianni tassa taanna uagut peqataat kingullermik alaatsinaattuinnaagatta. Tassa taanna tusaasarput. Kisianni kikkut ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortaappat, kikkunuku aalajangiisinnaasut aalisartuuppat, nunat inuiaat aallaaveqarput? Naa, naamik, soorunami kingullermik aamma peqataasimasoq 1996-imi inatsimik pilersitsimmata kukkunernik ulikkaavittoq ullumikkut naligiinnginnerujorujussuarmik pilersitsisimasoq aamma massakkut siulittaasuuvoq ataatsimiititaliami taama uagut aamma soorunami isornartorsiorsimavarput ajoraluartumik immaqa taamani kukkussutit ilikkagaqarfiginagit uteqqinniarsarpassikkamikkit, immaqa aalisartuusimagaluarpata immaqa allatut inissisimasinnaagaluarpoq. Taanna inuiannguaq peqataatinneqassapput, angalaassappunngooq, suu, angalaarnermi kikkut maannakkut qassit tikinneqarpat, illoqarfiit, aalisartut qassit peqataatinneqarpat. Suu. Tusarniaaneq qanoq ingerlanneqarpat immaqa aamma taanna iserfigilaartinnagit. Tassa Ilulissaniippugut, taava tassa. Taava Nuummiinnerput uani pinngortitaleriffimmi annerusumik immaqa iserfigivallaarnagu kisianni aamma coronartoqarnera, aap, neqitsiunneqarpoq. Taamaammat suliaq imaannaanngitsoq inissisimavoq kisianni soorunami aamma tuppallersaassutigisinnaasarput ila uagut pimoorunnikuugatsigu massakkut naammassisoqassasoq. Qinigaaffiup tullianut ingerlateqqiinnarsinnaanngilarput akisussaaffik. Taava kissaammiussutigisarput eqqaaneqartoq, kalaallisut oqaatsigut qanoq pineqarpa ataatsimiititaliarsuarmi. Immikkut aningaasivimmi qinnuteqartoqarpoq soorlu. Aamma suliap tassunga uanga taava pingaartorujussuartut siua akisariaqarput. Uanga naamik oqaaseqarfigerusunngilaraluunniit kiisa naamik. Kisiannimi ila tupinnartorujussuugami ataatsimiititaliami ingerlatsisut taama pingaaruteqartigisumik inissisimasut. Suu. Qallunaatuinnaq ingerlanneqassasoq naatsorsuutigisimagaluarpaat. Tassa imatut taassavara ila kanngunalaarpoq taamatut taassallugu ila allamiuluarpaluttutut ilaatigut inissinniarneqartaratta. Tassami taanna ilumoorpoq. Kisianni una ajortua, isornartorsiorneqarami assut uatsinniinnaanngitsoq. Kisianni innuttaasunit. Qanoq ilillutik ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasut. Innuttaasut oqaluussinnaanagit saqqummiisinnaapput. Nutserisut aqqutigalugu aatsaannguaq Arne Brobergip taakkartugaa ila naalliunnaq Inatsisartuni ataatsimiikkaangatta nutserisut aqqutigalugu malinnaaniarsarineq. Aamma ataatsimiititaliarsuaq taamatut ingerlavoq. Kalaallisut innuttaasut oqaloqatigineqanngillat. Suu. Aalisartut amerlanerit qallunaatuinnaq oqaaseqartuuppat ila uanga taanna upperivallaanngilara. Oqaatsit taava aporfinngoriasaarput peqataatitsinissamut. Ajoraluartumik. Taava paasitsiniaanissaq kalaallisunnguup taama annertutigisumik tamakkiisumik nuutserneqartartut ingerlanneqarsinnissaat. Ja. Piareersimaffiginikuunnginnamikku immikkut aningaasanik qinnuteqaatimut toqqammavilersuutaat. Tupinnartorujussuuvoq, tupinnartorujussuuvoq Kalaallit Nunaanniilluta. Suu. Kisianni juristit allallu tassani inissisimasuupput. Nunap inuit aalisartut. Soorunami ataasiakkaat persorneqartut iluaqutissatut takusinnaasarpaat ilaasa kisianni aalisartut ataatsimik isumasioqatigiilluta aaqqiinnarluni ujaasisoqanngilaq inatsisit ioqartaa sammineqarpoq. Taava qanoq inissikkumaarnissaa Piilu oqaasertalerpaa, pitsaanerusinnaanani siornatigut kukkusutaasimasoq soorluuna orninneqaqqilersoq aamma qaleralinnerit qiviaannaraanni sineriak qanittuanik ikilisaaliarput avataasiortunik amerlisaaniarput assigiinngitsunik inissiiniarnerit Naalakkersuisut aalisarnermut saqqummiigaangatta oqartarput naamik kommissionip sulimmat saqqummiussinnaanngilaq sulisinnaagatta. Suu. Nammineq maani saqqummiusseqattaalerlutik. Suu, uullu saqqummiussequsaalaat nalimmassaarusukkaluarluta. Suu, issanngunartorujussuuvoq aamma taamatut pissuseqartoqarneq. Suu. Neriuppunga taanna apeqqut imaannaanngitsoq akiuminaattoq qulequtaliinnarlugu, sumut tamaat pississaalaarluta akisussuteqarfigilaaripput qanoq ilungersunartigisumik. Tassa. Arfineq-aamma aamma inissisimanersoq. Tassa tamatigut uanga politikkimi oqarluinnarmik nutaraavunga. Hans Jensenip ilikkagaqangaatsiarnikuuvunga. Aamma oqaatsitigut qujanaqaaq ineriartorama. Kisianni tassa tupaallannaqaaq uannut aamma takullugu qanoq allat pingaartitsiginngitsigineraat oqaatsigut. Ajunngilaq aamma inuit ilaat inuunertik tamakkersinnaavaat kalaallisut oqalussinnaanatik. Taannartaa ajortussaartinngilara. Kisianni una aalisarnermut tunngasoq. Siornitsinni tunngavit annersaat. Oqalussinnaanagit aalisartortai ajuusaarnartorujuugamik malinnaaffigalugit taamatut. Kisianni tikkuartuinnarnianngilanga soorunami, aamma immaqa ersarinnerusumik suaarutigisimasinnaalerpugut tamakku kisianni illuatungiliuttut inissisimavugut. Una. Suu. Nassaallattaasuugut tassa. Tassa tulleriiaarpugut. Tulleriiaarniarsarivugut. Taava aalisarnermut qullersaqarfimmik tunngaviusumik, tunngasumik qulaasoqarniarpoq. Soormi aamma aatsitassarnermut qullersaqarfimmik tunngasumik misissuisoqarnianngilaq. Kisianni taanna ila paatsuunganarsinnaasumik taamatut oqaluttoqarami. Suu. Uagut misissuisoqarniarnera imatut taavarput saliisoqarniartoq. Kusassaasoqarniartoq. Kusassaasoqarniartoq. Aningaasaqarnermut imaluunniit revisioni kukkunersiornermut ataatsimiititaliami misissuisinnaalluni inissinnerani maannakkut nammineq misissuiffigalutik inissilerput. Nammineq misissuineq torersaanertut taaginnarneqartussaavoq. Taamaammat Sermitsiaq taanna ilanngussaa sulisut nammineq iluminni misissuinerat taaneqarsinnaavoq. Suu. Kisianni tusatsiakkat aamma aallaavigalugit umiatsianik taperneqartarsimasut, allaat biilagiat tammarsimasut inuttaat sianerfigalugu maannakkut anngunneqartartut ilagivaat, aap biilagut tammarsimammat piginnginnatsigu kopiat pigigukkit uagutsinnut nassiutilaarsinnaavigit. Taamatut umiatsiamik taperneqarsimasut biilagut allaat nassiussorlugit maannakkut aallartippaat, taamaammat torersaasoqarpoq. Kusassaasoqarpoq. Kusassaasoqarpoq immaqa taamatut oqaatigilluinnaraanni. Nuka tikilluarit, qangami taagumerigassi, ila ilumut. Tassa aallartisarujoorpugut, unnummut eqqarsarpugut immaqa 4 timernagu immaqa aamma aqagu ulloqarmat. Suu. Inatsisartuni ataatsimiinnermut una atorlualaartariaqarparput, marlunngornerit sisamanngornerit aasiit imaassinnaavoq ullut ilagigut. Aamma ilaqutannguaqarpugut, aamma tassa taanna. Ulapaartaarnikuugatta qasunalaarpoq, uanga taanna malugisinnaavara ullumi qasulaarlugu. Ja, Taamaammat ataqatigiissaarniarsarissavarput nalunaarfigisarlusi ullut sorliit aallakaatitsissanerluta. Ammut immaqa ingerlaqqerialaarutta, aammaluunniimmi apeqquteqartoq amerlanermik. Tassa taamaammat oqarpugut aatsaannaq, imaanngilaq ilai akerusunngikkigut kisianni arlaqalaaramik neriuppugut, sorleq tigusinnaanerparput. Una. Takulaartigu sunaanersoq. Tassa takkajaajugami una Hammeken Danielsen allataa. Aammaluunniit tamakkersinnaannginnatsigu aamma una. Avanersuarmiut apeqqutaanut alluumasorujussuuvoq. Aap. Avanersuarmiut aningaasarsiorfissaarutillit inissisimanertik qanoq isumaqarfiginersoq piniartoqarneq pillugu apeqquteqarput. Uani biologit 2021, 22, 23 pisassiissutaasartut annikilliartuinnarlugit inissinnissaat, Tasiilami pisassaarutinnissaat taakkartorneqarpoq. Uagut Partii Naleqqami isummersortarnerput ilaatigut avoqqaarineqartarpoq. Biologit innersuussutaat piniagassannguaq nungullugu inissinniarsarinitsinnut siunnerfeqarluta inissinnerput akuerineqarsinnaanani inissittartoq. Hans Enoksen sianerami uagut tigulaariarlugu. Suu. Jensi? Ma uneqqusaavugut, angerlaqqusaavugut. Naluara, uagut livertugut. Aluugooq. Aluugooq. Ilaarusukkunigooq. Ilaarusukkunigooq. Aap, tassa ammut, Christina, takuara, hej Peter, ja. Taannaana aatsaannaq taakkartugarput tassa, Christina, ajoraluartumik apeqqutit tamaasa angummaffigisinnaannginnatsigit, imaanngilaq illit apeqqutit tigorusunngikkipput, ila tamaasa atuarsinnaannginnatsigit qaangertoorsimagutsigu, ajuusaarneraluaqaaq. Naak, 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 naak. Aluu. Takkajaajugami una listiuterput. Ilaallu tammartarlutik takivallaaleraangat. Naqqanukalaarpunga. Kingulleq allassimasoq tassa Alfred Rasmussen 09.13. Tassa 1 minut matuma siorna. Immaqa 21.13. Nunani allani oqaatsiminnik oqalullutik nunap oqaasii atorlugit. Tassa ingerlatsineq taanna ataasiaannarata uteqattaarfigisarput ilumoorluinnarami. Tassa siulittaasut nakkutigilaaramitsigut aamma oqaloqatigiittoqarsimanerani erseqqissaatigilaarpaa Henrik Fleischer suli Inatsisartuni ilaasortanngornani Umiatsiami taperneqarnikuuvoq allatut qinnuteqarluni. Ja. Uagut imatut nipeqartumut oqaatigisimagatsigu ila Inatsisartunngoriarluni qinnuteqarsimasoq. Kisianni taamaanngilaq taanna aamma Siumumiinnani Inatsisartunngornani suli qinnuteqarnikuuvoq taamaammat. Immaqaluunniit suli Naleqqami ilanngunnani allatuullinni naligiittut qinnuteqarnikuuvoq. Tassa soorlu oqareertugut arlaannik kukkugaangatta kannguginngilarput, ajorinngilarput tassa naqqiuteqarnissaq ingerlaannaq. Suu. Tassa taama ajornanngitsigaaq uaguulluni. Ilaatigut soorunami ajuusaarnartaraaq kukkugaanni. Taamaappoq. Kisianni allat pillagaassanngillat uagut kukkussuteqarutta tassa. Tunngaviusumik taamatut inissisimanerput. Aallaavigalugu siulittaasarput soorunami qutsavigivarput taamatut naqqissinnaagamitigut live-ernitsinni. Kisianni aamma nivinngarneqarnera taamatut ila taanna oqaasertalereerparput, suu, immaqa arlaatigut soorunami pappiliartai toqqaannartumik takunikuunngikkippat kisianni allatulli naligiittut qinnuteqarsimasut taama nivinngarneqarnerat uggornarpoq taanna immaqa naqissuseqqilaaraanni. Suu. Arlaatigut saqqummertoqassagaluarpat, maannakkut paasissutissat saqqummertut killiffii aallaavigalugu taama isummernikuuvugut. Aamma, suu, pillariarlugit tusagassiorfittulli uagut inissikkusunngilagut. Tassami aamma arnarlunniarnermut tunngatillugu aamma aallaqqaammullu taamatut inissippugut. Tassa taamaappoq. Susoqartoruna, suu, paaseqqaalaartigu. Qulaajaani ingerlappoq, sisamanngorpat taanna sammisussaassaqarput. Aamma imaannaanngitsuuvoq, Naalakkersuisut Inatsisartoqarnerlu akunnerminni immikkut suut tunniunneqassanersut tunniunneqassannginnersut, taavalu aamma minnerunngitsumik kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap inniminngaanniimut inissiisarnera sooq niimmiittarnersoq immaqa taanna nassuiaarsinnaavilluni ataatsimiititaliamiikkavut. Aap, tassa qularnanngitsumik arlalippassuit maluginiarsimassavaat Naalakkersuisut siulittaasuat tusagassiorfinni nalunaartoq. Taavalu aamma partiitta siuttuani paragraf 37 akissutiminik oqartoq, ajortuliorsimanani nalilerneqarsimasoq. Taanna eqqunngilaq. Imatut ataatsimiititaliami sulisarpugut, qanoq pisoqarsimanersoq qulaajaaffigisarparput, piviusut suunersut takutinniarsaralugit. Allamik naamik, oqarneq ajorpugut una unioqqutitsivoq imaattoq, kisianni isornartorsiuisinnaavugut. Sooq isornartorsiuisarpugut aamma sooq taanna pingaaruteqarami. Kisianni taava tassani atatillugu ila uagut ataatsimiititaliami suliagut taamaallaat saqqummiussinnaavakka uani. Oqarsinnaanngilanga qanoq ililluta tassunga apississimanersugut tassami matoqqasumik sulisarami ataatsimiititaliaq taanna. Joo. Kisianni una eqqartorparput saqqummiuteriinnarput, nalinginnaasumik oqallisigineqarneq ajortoq. Kisianni immikkuullaratsigimmat Inatsisartunut massakkut oqaatigineqaraluarpoq illuatungiliuttunngooq ikkukkaat. Okay. Kisianni tamarmiusut ataatsimiititaliat taama inissipput ilaa? Tassami naamik, illuatungiliuttunngooq taamatut pikunga oqaluuserisassanngorpaat sisamanngorpat. Tusagassiorfinnut taamatut allaqqagami. Kisianni uagut ikinnerussuteqarluta oqaluussassatut inissiisinnaanngilagut. Taama. Immikkuullarissut taama. Taama amerlanerussuteqarneq siulittaasoqarfimmi ikkunneqarsinnaavoq. Aatsaat amerlanerussuteqarnikkut tappikua inissiisoqarsinnaavoq. Kisianni taanna itsimi uterfigilaarut, itsimi. Suu. Niimut, aap, inissinneqartartoq siornatigut takunikuuarput. Tassa immaqa takutilaarani immaqa en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Aamma kisitsilerparparpassuit. Ukua qulaaniittut tamarmik ajunngitsuupput. Pikkoreqaatit taamatut naliliinerit. Oqariartuuteqarnerit ataatsimiititaliami. Nersualaarinninnerit. Nersualaarinninnerit. Taava ukua qeqqaniittut ajortikkiartuaalaartut. Ila, ila. Naammaginanngitsoq aaqqiisoqartariaqartoq. Suu, arlaat. Sulisoqartariaqartoq. Taava ukua alliit pingasut. Tassa aappaluttuusarput. Soorlu aappaluttuusut. Aappaluttuusut tassaapput ajortoqarpoq. Aaqqittariaqartoq. Piaarnerpaamik aana allorpaaq. Una immaqa uani immikkoortissinnaavara aamma uani. Ja, ingasannerugami una. Uku ajortoqarput aaqqittariaqarput. Suu. Taava kisianni immikkuullarissutaat sunaana ajortoqarluni kikkut eqqumaffigisariaqaraat. Niimut inissiisoqaraangat tassa ajornerpaamik inissiisoqaraangat ataatsimiititaliaq allattarpoq. Inatsisartut eqqumaariffigissagaat una pisoq. Immikkuullarattumik pisoqartoq eqqumaariffigissagaat. Suu. Tassa ajornerpaarpaamut innersuussineq ai una takusiuk ajortoqarpoq. Suu. Taamaammat innersuussineq una pisinnaanngilaq ajunngitsuinnarmik pisoqarsimappat. Tassa Inatsisartut immikkut uani suliami ilungersunartumik immikkut eqqumaffigeqquneqarput. Aana, kisitsisitaa aatsaannguaq takuneqarsinnaanngikkaluartoq maluginngikkaluariga. Okay. Ja. Kisianni tassa taanna taavalu ila uterfigigaanni ajortoqarsimanngikkaluarpat. Naalakkersuisut siulittaasuat oqariartutaa ilumoorsimagaluarpat. Qanoq ililluta taanna niimut pisinnaavugut. Suu taanna ila avataaniittut. Suu. Ila suliaqaqataanngitsoq. Suu. Eqqumiigisoq suu taama amiilaarnartigisumik inissittoqartoq. Suu. Ajornerpaamik inissisimasoq. Allat siornatigut kikkut taama inissinneqarnikuuppat. Tassa immaqa taamatulluunniit ajortigisumik inissinneqarnikuunngillat kisianni 7-8-mut pisut tassaanikuupput Aleqa Hammondi taavalu Doris Jacob Jensen. Karsimik atornerluineq immaqa taamatut piffimmi qaninnermi inissinneqarnikut tassunga sanilliunneqarsinnaapput. Taakku tunuarnikuupput taassuma kingunerisaanik. Soorunami. Tassunga nammineq aamma naalakkersuisuninnut kukkussuteqarnikuuat ilissinninnermut. Kunsut eqqunngitsumik atorneqarsimasutut inissisimasut. Ilakka akiliinikuupput eqqartuussivikkoornerani ajorsarpunga. Qaammatissima parnaarussaanikuuvunga. Taanna soorunami ilaanni kanngusuutigilaartorpaa taamatut kukkusimaneq ilinniarfiuvoq. Kisianni taamanikkut aamma 7-8-miipput. Ajornerpaamik inissisimalluta immikkut. Suu. Inissittariaqartut. Kisianni taanna una niimiinnera ila uanga taanna maluginiarpara ila imaannaanngitsoq sooruna appasinnerutinngikkikkit sooruna taama qaffasitsigisumik inissikkissi. Tassa ila kingunerigamiuk soorunami 2015-imi misissuisoqarnikuugami aamma kukkunersiornermut ataatsimiititaliami misissuititsinikuugami pisassiisarnermut tunngatillugu. Tassa taamanili ajortumik aamma nassaarnikuugami kukkunersiornermut ataatsimiititaliami. Uanga ilaasortaanngilanga taamani. Kisianni taamanili naalakkersuisut oqarfigineqarput, ai, eqqumassaasi unarpiaq pillugu. Taava massakkut uteqqippaa naak kukkunersiornermut ataatsimiititaliamik nalunaarfigineqarnikuullutik naalakkersuisut, aamma kimmi taama naalakkersuisut siulittaasuuvoq. Aana sissuigassarsi. Taava massakkut uteqqippaa kukkussutigisimasani. Taamaammat Inatsisartut ila immineeqqiinnarneqarsinnaannginnama oqarluni naamik imminik kukkuluttallattaaraluarunik soqutaanngilaq. Tassa qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Arlaatigut oqaluuserilaarlugu inissiilluta ingerlaqqittariaqarpugut taama pisoqaqqinngissallugu. Immaqa massakkut ataatsimiititut Inatsisartutut Inatsisartut ilaasortatut uanga oqaaseqassaanga massakkut ila, ilaasortatuunngitsoq. Aap. Kisianni uanga imaattoq takuukku Niimi inissiisoq kinguneqartitsisoqartariaqarpoq. Kingunera suussanersoq oqaatigisinnaanngilara kisianni kinguneqartitsisoqartariaqarpoq Niimik inissiisoqaraangat. Okay. Qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Qaangiinnarneqarsinnaanngilaq oqarluni, asuliuna. Kisianni sisamanngorpat eqqartoqqittussaavarput. Kisianni suu. Soorlu taama qaffasissutigineq neriuppunga nassuiaatigilaaripput, qulaajalaaripput. Taava una Gerti ilanngussimasaa ila nuannilaarami aamma. Qiterlermilaarlu. Immaqa. Immaqa qujasaarutigilaarlugu immaqa allassimavaat aamma illarnertaqarpoq ila. Suu. Naggasipallaalaarlara taannartaa oqarlungalu advokatimik kinaluunniit bestilliisinnaavoq salinniarsarilaannga. Qanoq isikkoqassava salissagumma. Paasissutissat ukuinnaat atorlugit salinneqarsinnaavunga. Ila naluarput. Tassa taanna ersarissumik allannikuuaa ataatsimiititaliaq suliakkissiisut qanoq isikkoqarnersoq. Taamaammat kammeratip allataa ersarissorujorujussuaq uagut suliarinngisarput allaqqasoq taasinnaavara tassaasoq takussutissaqanngilanga uunga tunngavilersornissannut. Taamatut allaqattaartoq. Tassa eqqoriaaneruvoq, eqqoriaanerillu taakku ilumoorsimassagaluarpata taava ajortuliorsimannginnerarlugu. Kisianni naluarput sooq eqqoriaanersoq. Tassa pingaaruteqalaartunga taannartaa. Taamaammat uanga ataatsimiititaliap suliaanut atatillugu pingaartutut normu 9-mut inissinnera taanna maluginiariga taavalu minnerunngitsumik siornatigut aqunneqarnera uani pisassiisarneq nakkutigineqarluannginnera naalakkersuisunik taanna maluginiaqqunngikkukku Inatsisartuni. Kisianni taanna sisamanngorpat eqqartoqqissavarput. Suu. Sukumiisumik puani qularnanngitsumik oqaluuserineqartussaavoq aamma kingunerimaagassaa qulaajaaffigalugu inissittoqarpat qanoq inissittoqassanersoq pissanganarpoq. Suu. Kisianni maannaanngitsoq taanna aamma oqaatigereersinnaavarput. Suu, tassami ila uanga naalakkersuisooqataasunut ilaagagaluaruma, una aamma takugaluarukku kiffaanngissuseqarnera pituttungaannginnera Inatsisartut eqqarsaatigalugu siulleq unaassaamik, nå, unioqqutitsisoqarsimavoq. Ila tassunga inissittoqarsinnaanngilaq asuli ajortuliortoqarnani. Taamaammat Aluukkut Isak Lynge Schmidti allatut takoqqissaavillugu nuisoq. Taamaammat taanna oqartoqarsinnaanngitsoq ajortuliortoqarsimanngitsoq taanna immaqa naqissuseqqilaaginnassaaq. Nå, ukorsiinnguina qulineq qiteqqutilerpoq. Ila. Pausilaarutta ullut tulliuttut aamma nangeqqittarumaarpagut, apeqqutit allat qaqileqqittarumaarpagut. Ila. Immaqa naggasiinissannut pikkorittaravit tiguinnarukkuasiaat. Naggami taapallalaassavara una tigupallalaarlara eqqartuussivimmut tunniunneqarsinnaannginnami. Tassa inhabilitetimut inatsit eqqartuussivimmut tunniunneqarsinnaannginnami. Taanna ersarissumik taalaassavara. Nalunngilara Demokraatit siulittaasuat oqaraluartoq ajortoqarsimagaluarpoq politiit isumagisimassagaluarpaat arlaannilluunniit oqaasertaviit qanoq inissisimanersoq eqqaamanngilakka kisianni imatut nipeqartillugu inatsisinik unioqqutitsisoqarsimanngilaq. Kisianni inhabilitetimut tunngasut tassaapput pisortat akornderminni taavalu Inatsisartunik akisussaatinneqarfiat kisimi. Tassa imaappoq pisortat arlaat inhabilitetimut unioqqutitsisimappat, maleruagassanut unioqqutitsisimappat, soraarsinneqarsinnaavoq pisortaminik. Naalakkersuisut taamaasippata Inatsisartuni soraarsilaasinnaapput. Ja, taanna atugassaagami tassunga. Ileqqorissaarnissamut aamma maligassiuinermut atorneqartorujuulluni. Suu. Taamaammat uani eqqartuussivimmi inatsisaanngilaq. Inatsisaavoq pisortat aqutsinerannut tunngasoq. Tassami Inatsisartut eqqartuussisussaatitaanngilagut aamma. Suu. Kisianni apeqqut taanna neriuppunga taamatut ersarissumakineraamma. Suu. Amerlasuut paasigaat. Suu taamaaliortoqannginnersoq. Suu. Eqqartuussisuunngilagut. Kisianni akisussaatitsisinnaavugut. Ulloq takisooq naajartulerujoq. Taamaappoq. Taamaammat immaqa unnummut uanga naamik, immikkut inuulluaqqusinanga marluulluta unnummut qujaannerutta. Ilaa. Kipiseriasaaqitigut tamaanga ilaa. Tassa isiginnaartorpassuarnik malinnaasunik apeqquterpassuarnillu qujavugut. Aap. Aamma neriorsuutigisatsitut ingerlateqqissavarput taamaammat. Akineqanngitsoortut aamma neriuppugut ullut allat periarfissaqarumaartut apeqquteqaqqinnissaminnut. Suu. Qasulaaratta. Unnummut qujanaq. Unnummut qujanarujussuaq tusaqqissaagut. Pisarnitsitut delerniarisiuk, likeriniarisi, kommentarini allanniarisi aamma. Uagutsinnut aamma apuuttakkasi nuannertaqaat, qujanarujussuaq, ingerlatiinnarisi taakkua. Qujanaq unnummut tusaqqissaagut.